fa tu ma fa fe lo ia tu le ngang fa lo tau tua fa wa pe si fongo le tai au fo mo lo tu pa ia Samoa le ni vai ngole aso ia ma lo so fu Manuia lo le tau wa tai fi au ma faiva o le nei aso tai fi le muina mai le tua lo tu so ifua ia ma so manto wola e la wa tato mo li mawina lo na lo wa no ai tato mo ni faingata ni puapuanga o lo tia pe ai tato i faingata o le soifuanga nei e ala i fala me lave tutupu i le soifua mreola o tūlanga e pe ona po i ai le fainga malanga le tangata la baia i aso taitasi o lona ola mo lona soifua e te nane foi o le mutaanga o le soifua o le tangata e avea ma toatu ngai fina ngalo o au ainga mai pele o lātou langona. Ina ua a whātia le whōlaunga le maranga le mare oti. E tēnā ne whoi o nei wha mai pepesi. Lo fiai i tū uma o le tātou pāneta nei. Le lalo langi o tō wāwhi fio ma o mātou wau mawai. Ia le alofa le mawai lama o lo tātou tua. Ia le au tātou fe oi oi ia le fifia. Ia le manatu manuia ina o lo whapena foi i nei. O le tautua la le si ufonga o le tai au fau. E le nei aso e pe o nau mātou tau mawhai mai ai. E tātou amata se tātou tapo inga e le tua, se tātou lotu. Ia ona a ngai lo le i porkalame masani ai. E pe o nau mātou tau tua ina atua i loutou pa ia ma loutou malu. Su se pese, tātou te vivi i atua i le tua. Nai foi tau o le fiong pa ia le tua. Si o tātou whalongolongo ai. O le ase vaenga o lona whinangalo e
ta ia laina ai la tātou mafutanga i le nei aso. Te whaitawina la ia inai upu mai le whionga pa ia le atua o le tusia Paulo i le kalesia Kolose o le mata upo e wha. Whaitawina le whai upo e lua e se ia o le whai upo e ono. Ia o tau whina whinau le titalo, ia mātala i lea mea ma le whaafitai. Ina titalo ia mo i mātou fo. Ina ia whaamanoa mai e le atua se whai tutoa o le upu mo i mātou. E tau tala atu ai le me lilo e winga ia keriso. Ono o lea fo i wano no tiaia, ina ia o whai loa atu ai, whaapei ona titau na o tau tala atu ai. Sa vavali o tau ma le poto ie o itua, ma whaonga aina e o tau aso le nei o langa. Ia le au noa o tau, ia o tau upu ma le alofa. Ia wha mai le masima. Ia i loa e o tau, ona whai wha tau se tali i tangata e tai tō tasi. Manuia le tua le tātou whai tau. Tātou whanongolongo ia na whionga pa ia o wheta lai mai o tātou loto i le nei aso. E pe ia o le autu o le whaitaunga le nei manai whai upu ia e whāna o whaitau ina atu. O le tusia le apostolo o Paulo ino e se o lana tusi ia Kolose. E pe o loo ave ai se wha manatu o se wha mawhanawhana o se toe lapa taipea i le kalesia ina ia wha malo losi i le tutalo. A wā o le au anono tia i foili le au auna le tua le apostolo Paulo. Wha malosi i le tutalo. E le whapela o anono tia o wha salaina. E nei ua wali liu luna o na ala. O nono tia o ia mai mea o le lalolangi o iai ma fuli iai luna tua. Ai ua wha malosi a whionga pa ia le tua. Ma le tau longo pea o le apostolo ina ia wha malolosi le tatalo. Ma le wha tonga i le wha fitai. La winga le nao le nono tia o le apostolo. Nono tia i mea le lei. Fuli tua i me wha lele lei sa masani ai ma sa wai le soifua mle ola. A lea lau ala patai mai ia i tātou. Wheu poe lima e mātango fiena i whaitau olo iai. O te toi whaitau ina. Ia sa vali ma le poto i e o i tua. Nisi vaenga o le wheu poe ono o lo whapea mai. Ia lea au noa au tau upu ma le lofa. Ia wha mai le masima. Ia sa vali o tau ma le poto i e o i tua. I tau te tala i le alofa, ma ia wha mai ai i le masima. A tātou tala noa lo le masima. O le isi le mea alofa le atua, ina ia wha mātango fieina ai, le tau mafa le tangata. Au noa ma le masima ua le atotoa na le lei se kuka manongi le tau mafa se tangata. Awa o ngā luenga le masima e wha atotoa ina le teisto le tau mawhatanga o lo e tau mawhaina. A le aila se masima, o wha le atotoa fo i le tau mafa. Lea lae wha pia mai le apostolo ilana tusi a Kolose. Ia tau te tala i upo le alofa, ma ia wha mai le masima. Nā le winga o le mea. Awani e fola e te alofa. Ai au noa ma se winga moni o le iai. Ia vea le winga o le alofa i lo loto ua mae o na wha masima ina. Wa ato toa lona manongi, wa ato toa lona lelei. Ina ia mātango fie fo i maulu fia, ulu i tino. Ia nganga o le a mamoli ia i le fe au e ala i au upu. O wai tō tele ai la tu e whapea mai utelo whai le tua.
A lele walu le nei wha masina. Walu le tausanga atoa. Ma le soifua atoa fo i o reisi tangata. O soifua lava i le tau wha leanga ma le tau mimui. Ai whai mai whai upo lima. Iau tau mātatau. Iau tau ata mamai. Ie o itua. Wau ila tau wana e whalawhalaina le alofa i ato. E masai sai ai la tātou penga. A vea o onga la apostolo i le nia fiafi o tātou. Tātou te mata alai. O i tātou no foutai. Ie o itua ia i tātou. Ia auni iau noa le tautalaina o le upu alofa. Ma le masima e wha mai ai. Ia moni la tātou wha maina o le alofa. I o tātou loto fo te ifo, loto e mama. Nā toto ai leo le wha au kiriso ia i tātou le nia fiafi. Tātou ifo matalo e leto. Whanau naungana o mātou loto le tamai. Ina ua te ifo i la mātou whalongo. Ina ua e toi wha manatu mai ia i mātou. Lea whi au tāua. O mātou maua mai au o whiongpa ia. Le ngataina i o mātou wha malo losi le te talo. Wha tonga atu ia te oe i le nganga e whaftai. Ma i o mātou i loa na tau si usi i lo mātou alofa. Ia wani a vea le alofa ia i mātou se sume palo tangi tangi. Wana oni upu e le lea malaina i malai. A ia o ifo i o mātou loto lo mātou wha maoni ia. I o mātou alofa ina. O mātou uso a tangata ma o mātou wha maoni i lea e pe ona e a o mai le tamai. Ona e alofangi ai leo i mātou. Whaftai i leola, ma le malosi. Whaftai au mea alofa fo i fua ina mai mo i mātou o le ea o lo mana waina. A me se o lo whaonga ino i mātou i ngā luenga ma whaiva ese ese. Ma le mātou te talo i lau fio. Awa ara au noa i mātou ma le tu i nātou le mātou te talo. O mea uma mātou te whai. Wa pe lava o se mea taatia i malae i lau sila whanga pa ia. A i o mātou wha maoni. A i o mātou wha maina i le masima e tutu mauai i mātou. Le lofa moni i ato oe a meise o mātou uso atangata. Mau mātou wha maoni i ai. A maia le ali i e lofa parepale mo i mātou i me usese ma ale wai. A ngasala ai lo tātou vānu nofo. Ma le pare whiangai ma lau fio. Le atua wha mole mole se ia e wha mangalo i mātou. O tangata o ala whai mai wha no noanga wha mawhana whana e lau fio. Lo mātou whewhewhe le ali i e maripopole wha mai ua ali ali mai. Me se o pe si ai i mātou. Ia le atua wha mole mole se ia e awina mai pea. Lau wha mawhana whana i o mātou loto. Ma i o mātou loto te tele. A wā o mea ia o i o mātou tua e pei ona e a o mai ia i mātou i le nia fiafi. Ina i o mātou wha malolosi ai. Ia e tau siusi pea i tū la fono mai a inga e tau si ai o mātou ola. Mafuta mai oe la mātou au unanga i le nia fiafi e vai ma vale lea i mātou au na. Fo ai mai au mea whainga ruenga le tamai o manatu maupu. E te nane o lo file mule li i e lautu ai nai i mātou i mea uma le a mātou whai le lofa mai ato ai. Ma ia ona i le masima moni o mātou loto ia mea uma e mawai se bi inga o rau fio. I mea ua mātou te pena ina e whai lea mao ngāo i mātou iso se ala e te wala uina ai o mātou tangata umale. Talo lea male o lenga. Ala atu ia Yesu Keriso le li i marfao. Amen.
whanau ai na ia alofa le tua ma talia mai le tātou tapo inga o le aua amatai nai le tātou whilo inga i le ne fiafi. O le ua toi 5 minute ma se kone o na tāne o le tula 5. I le nei ai o lang pizza lo mātou ngā ruru e tuai. Ia e toi whalau tele sa mātou whatalofa e loutou pa ia ma loutou mamalu Samoa. Ngā whea lava o le lalolangi nei o lo outou māua mai ai, ma o tātou mafuta mai ai le tautua le siufongo le tai au fau. Mātou te whawhelo ia tuai le nganga whaaloalo, tālofa lava. Tāwhatau te tele o whainga pa ia o lo tātou atunu. Pa ia whale kalesia, pa ia whale malo, e te nane whao pa ia whale atunu. Ia, upo ai masani e to ina. Pa ia lava e amata mai sawa se ia pa ia whale alupo pa ia na. Ile ia nisi pa ia toi wha popo se tala so e fo ina mare nei au unanga. Ia nei o tō wha tali mai ia nisi pa ia fo ile ai. Ai mātou te wha whelo ia toi le nganga wha alo alo. Ia, mā lol so e fo manuia. Lore tau wata i tiu teo le tala le leia pe on whenga iai mara u whenga luenga tutofia le tua i whata whaitaulanga e se ese. Ia, mātou te whaafeiloa ia tue le nganga whaaloalu tālofa lava. Mā lore ngā rurue. Ia te nane whao pa ia whaale atunu. Ia i o tō whaiva e pe ona a vea ai o tō matau si mea le atua e puipuia ma whaale leia ma wha ato toina le mātango fio ana mea lofa na fōa i fua i nātu a walo tofi o Samoa. Mātou te whaafeiloa ia tue le nganga whaaloalu tālofa lava. Pa ia whaale malo, sae masifo, ia. Malo le tau a tai i tiute, ma whaiva e pe o na vea ai o tau. Ia, ma tai ai meise o nanga wā, le whanau le tua. Ia, ina ia whaasafua, ia i o na manuia i lalo o lau tau tai inga, whaafeiloa ia tue le ngang whaaloalo tāro whalaba. Malo soi fua manuia. Tina mutama mātua, ia i lau tau whaiva te talo, mtapua i whaiva o whanau. Ia, whenga iai ma ngā luenga, i te nane whaiwa o onga. Ia mātou te whatalofa tue le ngang whaaloalo tāro whalaba. Pa i o Samoa o mafuta mai le ni o unanga, lunga o Facebook Live, e te nane o le YouTube, manisi o Apple o maua mai e le ni o unanga, mātou te whaafeiloa ia tue le ngang whaaloalo tāro whalaba. Whaafte tele lava e le mafuta mai, ia inisi fo e o wō ma paanga e pe o na masani ai lina lui tāro whalaba, mā rol soi fua manuia, whape fo le tamai tai a Rosetta a Whaaso, tālofa, si lulu Balton, ua mafuta mai tālofa lava si lulu. Si ulu. Pape whao na whawheiloa ia tu le whaatasi mai o Julian Pele. Ta mai tai a si vale tuatanga loa tālofa lava mārol soi fua manuia. Emi papali i pou mau. Ia whape whao ia si lulu Balton o loo wheiloa i mai. Anaua tala i le wā, tālofa lava mārol soi fua manuia. Pe fo en fatalo fati a veni levi ripano i lalio ma lo so i fo manuia fa te tele al fatasi mai teols swarka ia ia fo le tua ma le datu li faolo Jesu Cristo i fo fai fa pe fo en fa felo ia tu ia kerisi masi ati leo talo fa lava ma lo so i fo manuia flow fiu talo fa lava calamelo si paia. Ma lo so i fo manuia fa pe fo i tua ngalu talo falaba. Ia fa felo ile tu sai o lo to fa tsi mai fa pe fo en fa felo e tu fa tsi mai o ya neta se ui. Ma lo so i fo manuia au to o no nei fa tasi atu mo to ile nei fa tu la tau tuina lo to pa ia o so i fo ina fa pe fo il sunga da wa ia tu ile e pa alo mai. Ia o e fo ila wa fatasi maia se o fina ia hele na lo ulunga ono ma lo so i fo manuesis ele mana to lo manuia o lua i le nai tu o le nei atu no o lo tatu no fuai fa te tele lava lo fa tele atu ia o le pese o le atai na tu fa lo tele sa ma fa talofa ia me se o fa felo e tu ia ulo tu itama wa mafuta mai ia ma alo lo fa tu ai le nei o nanga i lo to pa ia o se mai la fa fo.
Tango whaatasi pua-puanga Helena o ita uanga sala E te so na moe aele ala Uale ai se tuina nau Matala le tunga mau Lauti ute ia longo mai Ia usa atu ai Awhai ua o le lango Nā taua tuai ua o le alofa Se tuina nau matala le tunga mau Lauti ute ia longo mai ia usa atu ai Awhai ua o le lango Nā taua tuai ua o le alofa O le ua tūlai mai tātou taimi ua 3 minute o te ainei tūlai 5. Whawhiroa ia tū le whatasi mai o le sunga i le li kapiteni a titi mai a J-Lo. Ma alo soi fo Manuia, whapefo ena whatalofa atu sunga ia Nikola Ulu, tālofa lama uso. Ma alo soi fua, whaftai le whatasi mai. O le ua tātou tō aitau nuu fo i le whaai unga o le nei vai aso. E ui ai na ua a mata fo'i o na vela mai a le COVID-19 mariwa ia te nane fo'i o nisi fo'i o siama pepesi mai e pe ona o tātou mawai le Delta variant. Ia. Ai awale pole vale. Awae popolelo. Ia ona le mau manatu lo leo i tātou. O lo ia i tātou le tua e tātou te tā ua whapea e leo se tua lai titi. O le tua e te le, o le tua e malosi e mawa e lona mana la bea, o le tua alofa. Io a nisi whalangina ma, nisi maenga tātou te wha masi si ina ai le tūlanga mamalu o lo tātou tua. Ia e le ngatala ina o tātou whapena ina o na whai le tātou parewhengai mo le tātou tua. Ia wha ona ina ai o tātou loto i le alofa i lo tātou tua. E loto te tele i pe tātou i le whengai mo nei whaingata. E le ia se tau vivinga e whaingofie. Awa o le whapena ina o na whai le lalolangi le nei matu wai tātou o tangata. Ina ia whaingofie o na maua le ola tātou te ola ai. I mea umalamba. E le whaingofie.
a o iai la se manatu ia i tātou e whapena ina o na tātou whaia le soifuanga ia o lona winga e le o ona le masima lea tātou te wha mai ina ai lo tātou ola ma le soifuanga o le wato ai tau nuk mai le mafuta mai e whaito anga William Soloi e whape fo le tamai ta ia Katie ia tā lofa ma lo soifu Manuia ia ia whaftai Katie ia se o te ofo se i lo loto tā ofi o le lima le nae te tā mau i eilo tal tonunga le nā ma le tūlanga sa e whaafofonga i ai man tua fo le nu mela a le whaiaonga lima whaapopo le lua ia su e anela i nā le tali ia ona mawai lole o le tali e pe ona e tau sa ili mai ai whaaftai tela Katie le fo i vaenga e pe ona e sa unua i ai e whatalo whatu ia nau whale tolu ma futa mai Perth au sa talia tua mamao le nā vaenga o le nā tunu tau te a whio ai ngā nau ia o lei tūlangi fo le nā o Australia i lungo le wasa intia ia ai whaaftai il whatasi mai mio ia whape fo i lao na mafuta mai te mai ta ia salo te seu mani trafa ma lo lava le soifua Manuia i nā i le tāulanga o le tau atunu i Australia i Canberra ia ma lo le soifua whaaftai il whatasi mai le fo i lao mafuta mai li maiva ia ma lo whaaftai tele lava Melbourne, Canberra, o Sydney, o Brisbane, ia whai asi to tele o lo tau i tūlangi i tonu o le tātou potu nei, whaaftai tele lava i lo tau whaatasi mai. Ia pe ala o na o tātou tau mawhai tātou te so ina me o tātou whai ele nei aso e leo se e te nane whaore nei vai aso o tau au na mawai atu i ona whiau mo na ngā ruenga sa whenga ia. Ia, mā lore ngā ruru. Whaaftaile ono sa e tiu te mawhaipa. E le asa mawhaingatā ma puapuanga. Ai au tātou alolo mawhaingatā ma puapuanga na. Rona winga o tātou man. O tātou avea i tātou i le li o le nā e mawhai e ona wha upwhapea o se li o e tau mawhai e sa ili whai ngofi ai me uma o le soifuanga nei a mise o whi au o sa whenga e le ni vai aso ia ai au tātou manatu ane la e whape i ona o tātou mawhai whape i ona ua maua Manuia ia o le nā i nā le tali ai e au foi ona o tātou mawhau po la le whauwinga ina tātou te whauwinga ina ile upo Manuia. Awa e masalo o le manatu la warunga i tangata ia pe a whaiua. Le lei le tala o le tupe i le nei vai aso. Susu e atu le pusa aisa, ia e le aise tu le manu le pusa aisa o ngao mai. Tumu wha solo atoa i mea ngaosi ai tau mafa. O le fo iwa solonga Manuia o le ai ase pili e le o tūlanga wha le tonu o umana te tongi uma pili. Tūlanga le lei le whanau i lato ngā ruenga maa onga. Ia ona tātou manatu lo le a ua Manuia tātou ma le tātou savaringa i le nei vai aso. Tēnā ni fo le nei maasina. Ai whamatai ei nisi vaenga e te tau ona o tātou manatu e whetau i ma le upule o le Manuia. O le aso tō whinangalo ia. Tonu lai e pe te iwa mua mai se whinangalo tina o le ua tō ai taunu mai tālo whalama tina sefo. Ia le mafuta mai sini Australia. Ia tātou mawhawhau atili pe iai le pese le nā. Le la taina atu. Ia ma
le fesili le nae whaatupu manatu mo i tātou. O a nisi au wala e tātou te langona ai o tātou manuia. Nei lo le la vale whaasoa. Ua ta oto mai tūlanga uma sa whenga iele ni masina ua langa ua ta oto i lango tonu mea uma sa whenga iai. Le aise mawhatianga e le ai atu i tūlanga o le whaamai o oli mai o le ua kauwhai tofusia uma i ala tātou ainga matui. Wa nisi vaenga tātou te mawhauwhau atili iai. E tātou te tala noa i pēle upule na o le manuia. Ia. Si mai lan whaafonga le tātou peselea.
matango fio fafo mara fai pesel te maa. Ia pe ono tu fafonga mai o nisi fa tunga tuai o lo tu mau pea le susua sua malie lo lolo I lau fafonga anga o sa mato fa longa fo. E ma tu tua musika ia. Tu sa po o tai tol se furu kausanga leo ma tu tua o nei pese. O lo mo o mia pea I lau fafonga anga malau masa mato fa longo. Sful mar fetu minute te ainele tu la lima. Por kalame si fongo le tai o fo sa afia le Fai'oa ma o nanga ia te oi Samoa ia so te tasi o le baiaso. Fa fe lo ia tu ia fa manu sa le vi ta le falava ma ro so I fu Manuia. Fa te tele ai fina ngalo fa lia fo yo lina. Te mai ta ia lina te none fo yo ia neta. Ia pe o lo fa pe mai se so soni mai lina il tato por kalame ma le fesili. O le whaatasi ma le tatalo whaatuatua pea I le atua. E atili mau ai tātou se whaamanuianga ma lo whaaloaro lama. Ma lo, whaafitai lama lina. Tā ua ia vaenga tatalo ma le whaatuatua. O le tau ma whai mai ia neta, manuia I le whaamanuianga mai ngā luenga au lama lima. Ia, ma lo, whaafitai, tā ua. Fa feilua ia Fred Tovio ma fta mai Hamilton New Zealand ia talo falama ma lo so I Manuia ia lo fa pe mai to mai ta ia Amy Bali I po mau God is good, just have faith in his work in mysterious way ia fa ftai fa talo fa tu il fa tsi mai file mu tangata o lo ma fta mai le ayo fa le lau mua o New Zealand, talo falama. Ma lo so I Manuia, lau sunga file mu. Ia mana tua foi e eila tātou por kalame. Nea ua unanga se fonga le taia fau e whaingoa ina whapea o le fasa le vale ai tau. Ona o lea pe I fōringa mai ua si lo loto whaasanga fo I al por kalame I mea o lo tutupu I le loto I whale o lo tātua tunu o le ni mai tau. A pe o le isi na o le isi whaatufunganga o le por kalame le na po le isi vaenga o lo o avea pia ma scaffold e a fo e whai maute o le por kalame. O le tala noa I upu o le kalama o le tātua tunu. O le sila lea upu na ma mafa tele iai ma umi se taimi o tala noa iai le fasa le male ai tunu. Pula le Manuia. E lua upu na e fausia ai le upu. O le manu ma le ia. O manu na foha I mai e le atua. E pia na whapea mai whetalai me o le atua ia. O manu ia. Manuia matu ia te otou e le ngata la e pe ona whapea mai ia neta ua fuatele mai le saito I ngā luenga ona au e pe o le ana tau mawhai atu le tātou por kalame ua so longa le lei mea umama ua ta oto I langa tonu ua le aini pili e whaafefe mai ua le o iai le whaasoa ma le au iai ia le tupe maua ua manuia ngā luenga le whanau maonga ia o amena e mafuai ona le lei le lufi lufina o manu mai le tu o ngā luenga o tātou ona salani lole I le vaenga le na whai mai ia o ai fo o lina, lui, te talo ma le whatuatua. Le leo na o tātou whaamaina I le masima I o tātou lava loto. E leo se masima fo le kia laku le whanoloa, a mai ka kala ese, ai lulu I o kako. E le mawhai una o tā, o le tu whale nganga, le tu lo loto e le mata upse sili na e tala noa ai, ia le apostolo le upule na o le masima. Ina ia wha mahoni o tātou loto.
ona vele o lo tātou alofa I le atua. Le tātou te talo ia. Ia, ma vea, la vai lo tātou whatuatua ia te ia. Ona o manu, o ia fōai. Ia ona whaapopo ina mai ai lava leo o na manu, o na manuia. Wa le na o le tu I le tino la. Au whapena fo I le anga. O alani to tunga. O ale ai ma le mamafa o le ngoto ngoto I o tātou tino o ue whana mai. Ia o tātou oli a ua. O tātou ilo, o tātou manuia mai le tua. Ina ua mawhai ona o tātou whaafile muina ai. Ma ua ngata ia I tātou o tātou manatu. Mo le toi whaasili I tātou o tātou lava langona. Au o tātou whaasili ina. Le whina ngalo o tātou tua. Ina I o tātou wola ina. Whaaftai tele lava. Suasua ni mai le tātou mta upu. Hana tia, file mu tangata talo falava, malor soifua, whaaftai tele al whaatasimai lenga te lea, o le whaafeiloa I le sunga ia Joseph coordinate, o lo o mafuta mai, ia I le fioanga o al whaar fioli ima lo lātou mapu, ia, te nane foi le foa, matuana foa, te lenga ia sali uporo, ia ma lo tau malai tele o le punya lava. Ma non se fo mluia. Fa fe fo e on fa fe lo e tu ya fa manu sa le vi ta lo fa lava. Ma lo radio Samoa mai America ya fa aftai. Tele fa manu le lofi la ulu ma lo se fo mluia. Ma lo fo lau. Fa fe lo e tu ta po inga fa tu ya soli ulale ta lo fa lava soli ma lo nga due le ni yaso. Fa aftai tele lava ile io fai bata I mai mar fai bata talo ia awal tatu o nanga o fai nei ia Manuia tele lava I tapo inga mar fa muni mai alo fa tele atu tui fai ngā puava mo moe mausu talo fa lava ma lo se fo Manuia pa pe fo on fa fe lo ia tu mai ta ia Monica Caronia e ke romba ma lo se fo Manuia happy ma lo fa tele lava il fa mai pa pe fo ona fa fe lo ia tu ia moe vao vai po all the way from Tacoma Washington talo fa lava Veni levi o lo mafuta mai sini ia umana ta fe lo I momo a veni ia fa talo fa tu fa mai atinei Ray Brown ma lo so fo mo ia tinei ia tu fa talo fa tu ia nga fa lo Monica ia fa pe fo on fa talo fa tu ia Nina Anton ene to le pai ma lo fa te tele lava ile to fa tasimai o winga na o le niva yaso le uta wa una mai nga luenga o le niva yaso o le wa ulia Australia ma New Zealand ma Samoa le aso muli o le niva yaso ba yaso luna tolu pe ia e lima ba yaso le asale ni I mean o le masina le ni al vai aso lon tolu ni okuso io e malo nga rulu aso faraile le nei tulangi o lo mato no foi America o lo no wingala ia o le ua nga I le vaenga le Australia ma New Zealand ma Samoa ka penga fa pusa mo da sa ia o le mali foi la so fuanga na sa wai tatou awana tatou wola uma mai ai lava no to so fu mai ai fo e ai loa ai misi o talonga la kapi ia le taimi o le o pe a o faile session la kapi ia a mai a fo ia o anis tulanga o fa fianga e fianga ia le tupulanga mo la stona e ka penga mai le fa pusa le si ai ngela so kofi na tu ua o le aonga bana va mai ngā ruenga ia a makaronga ta pena mai me o le whaapusa o ane las whalai le wha mai a mai ni mea le mai a le leon ta pena le stofi asa ko ngā ilo ia ngā whea lai wha umariki ka ele maane le whaafonga ia sa au ni lo po whea le
le o ngā langi, le o ngā lalolangi o Samoa o le ausua ia. Tūlanga nā sa tapena mai ai le soifua ma le ola iaso o mamai. Wa ese au ngā tupulanga, te le o māna malama i nei o whai se tala le whetaui ia, ma le manino wa ese fo le ai tupulanga fau o nei iaso o lo i o le tātua atu. Ai pise i o mea nā sa masani e o mātou tupulanga i nāso. E umane le na tapena le leile whaapusa ma toa nai o le asa i le asa wharaile ia auangi koe whaalawela vea se si mea i le asa toa nai ia ai tu ula tau malu au wa ngā ruenga kauka mai ka inga o le o mai o le o i uta ta lao mai le tauanga ia wha mau popo mai ma tau o le sua vai le asa sa ia o vahenga umana e fia ngai ma le tupao te mai ta ilo pe fa pe ine yaso io fatalo fa tu ya toso au tanga vai e le ngate le o fia tau vao ma lo so fo Manuia fia Nina Anton ene to le pai we in level 4 in New Zealand talo fai o lona winga la Nina sile le ngang fa lo vane sa mo lo fa fonga mai le anga e pina o to wana i nai New Zealand mala malama i vai ngo auto level se anga i le covid sful mariba a level 4 la o le ale malosi o le tapu po le sa le o fai e pi foringa mai o tapuni puni mo wa onga o loto o fale o loa ngā luenga si mai a se Suasua nina ia male ngang fa loalo o lo fa pe mai a fia malango ina se manatu i ta penanga la ia a inga ta simole fa pusa o le sa mantona io awani to fa la bella vea se si me le astona ia o ane le astona ua mau popo uma mei tua fale le tunoa ia a le tu pa foi la o maita e pi fa pena foi la tu fuanga a wai e fia mai mo foi ma fia a nga ila tu e ta po ta lo a o le mea e ka ke popole ia pe a o atu le tu pale se o isia ta alonga e ala na misa o le tu pale ka mai ka ele mole me ole ai ko kongo ka longa io ia e pisa ngata i laso ele mole me ole awai ka urole o ka longa ia o longa winga o leo e la vea mai ai o i fusu anga ma misa anga e fai ia o se au te fa longa atu ni au o lo fa penai ni yaso pi a koe misa wa ali mai se vale leo se ngu e ka ma le to yo e o se mana manama yeah, le tali mai lava nina, we on lockdown. Yeah, yes, we know that you guys are on lockdown, but how can you define the level 4, level 1 up to 4, or 4 to 1? Can you please help us on that? Yeah. Olo fa pe mal mai ta yo fia. Olo na winga o hia sa ngafa mafafie. Male ako au lama ia le la uta to maua I e faila si le sa o le mele. O wa to fa longa le se upu fa pe o se ato au lama. Taluna o wola I Samoa mo to tua I Samoa I lo ainga. Fa longa le se me fa pe o se ato au lama. Ya, malo. Tono e to mo se sta upu to e fa sa o le mai me le ato au lama afia. Ai fa ftai. Lili se misi ta lofa malo se fo Manuia fa pe fo be lia pa tu ta no fa lava. Ya le laua to fa la tele mai nina le vaenga le e na supermarket se open o la talai ya me umalamba ua ta puni puni le
le whaaftai. Tail sasani mai. O lo whaape mai al sunga le li kapteni a titi mai a oaso nei, ua maa nei al whaalifu a leisa. Ai whaakau le kalomaka, ma lei a mo le sua le makai. Whaalifu a leisa o sole. E ngā mea maa lia me o le kako waso. Whaaftai tele a captain. Whaafei loa ia Maria le mau. O lo whaatasi mai. Mai sini Australia. O le whape mai ua o lātou o lo lockdown whaasolo atoa ai lo o Matala Pea Shopping Centre to tasi o lo whatangaina e whea lua i ta vale mo ni whataunga ia malo whaafutai talo whai io e hawa ona tausia ma usi tai ia i tapu fo i o le sa e whawhei loa i atu ia Lillysend o lo whaatasi mai tapunia mea uma na o supermarketi fale tala vai ma fo mai e te tala tapuni ngā luenga ia malo whaaftai whaafei loa e tu whaatasi mai a Epi Happy o lo mafuta mai Sydney i Australia e fo i laua mafuta mai te mai tai o le malai o le ni o unanga o hana lame mantau tia malo so fo manuia i lau fionga le te mai tai leo leo io e ia whaaftai tele lava i le whaatasi mai se uso o taua o lo mafuta mai au kilani New Zealand ia le ua maua u tāpunipuni uma ngā luenga ia te utoa brother ia whaetet io e o mātou i nei le ua tau le isi tui ia man whaopunga i te tau ana atoa le tolu o tui o le tui la lea ua tau nei e tau o le booster vaccine e whaatatau la i le Delta le ua adia ni mai nei ia te au la ia ta ilo i se whina ngā lo sisi ua kelenge i vai la au loka kingo mana tua fo i winga maanga o whala au ma vai la au scientisi ma foma ele le mai lea nau ta le whaapitoa ma i ele whala au lea ia ai kau whaasoso a koai le isi o ka kokonga ia o le ase i te talo pea i le tua so ni mai leanga o e pei fōringa mai ua eis tangata ua umana whaitui nei ai mātou ua mali liu i le koe o so whainga mai lea le Delta variant ia si mai fau a tili pe iai ia e whai asi o onga o le sau o le Delta o dona winga foila o vai la au ia o le pusta le ua whai nei ia pea e malosi lai titi ane nai lo o le vai la au le na whai ele Madonna ma le Pfizer ma le Johnson & Johnson ia o le ase ma fau a tili pe iai le anga a whai o le finangalo le o le atua na musu ina ai na au no scientisi ma fo mai e whai le vai la au ia ele ai la sisi whaatala ese ia i le tūlanga lea ia e ono manunga ma le pōlenga fo ia o vavai la au le kingo i ngi vai kau ia e o le a totongo pea malama suia pea langona ma manatu i lea taimi ma lea taimi ai mo le lockdown o ta ua mai Australia ma New Zealand ia e ao na usta ia ma muli ta ia i tapu e pe ona whaatulanga mai ia e whawhei loa ia tu ia Julie Lupe Scanlon ui ki rifi o lo whaatasi mai wa pe fo le tufa tielu ma lo so i fua whaafte tele la mai le whaatasi mai o lo wape mai ia neta o le whaalifu a leisa po le leisa whaapopo mata o le sao ea lea ia a tonua o le nae o se tala whaaulaula mai a sunga le li kapteni ia ai
e pe e fōringa mai ua whaonga e titi mai le upu whaalifu. Ona o e whaonga ina ai le sua o le popo, le pepe. Tātou te whai ai nisi tāu mawha o lo tātou tunu. Whai le saka tālo, po le saka whai, maane le whaafonga anga Samoa, po le alava, ia, ona sa saale i mari pepe, o le whaalifu le na. Ia ai a whaila le alisa, ia ona whaapea lea o le tau o le mea, o le tāu mawha le nā tātou, o le alisa whaapopo. Ia o lai sila fia le leia e le sunga le li kapteni a titi maia. Ia pe o swinga o upo tātou te sua ma toto e ma fia fia ai i le neia so to na ia te utou. As falele mako. O tau mawhana whana mai la lo fina ngalo ia neta. Ia upo kau sua a kama. Ia e mawai fo singa mawhana whana i o tātou loto le whai ungo le vaiaso. Ai whaftai. Ia o lo whape mai o hana o lo paolo le lei la tau. Ia malo whaftai. Vi i le tua o ana mea lo whaumaia. Ia e pe on momoli mai a walo tātou soifuanga ma le olo whai nei. O le taure na ia i mātou le tai au o hana. I oe wha malu paolo. Ai pe o se taimi wala lata il sultasi. Ia, ai a matalona. Ia wale marosi telefoni, wale asa le la. Ia o le tauna sa ia mātou le nei aso. E whawhelo e atu ia apaloma o lo mafta mai. Lo whapea mai a Emmy, mask all the time, level 4 is lockdown. Ia, wahalu nungar kakome. Ia whafta. Ia o winga na shops are open, supermarket and dairy in Wellington, New Zealand. I o mea umana o lo o lapata ia pea o lo tutusa ia tunu ese o le lalolangi. Ai whaftai. Whatalo whatu ia a Paloma, Ana. Whale maua le le atu lo whaiu a Paloma o le nai pe e misi se matai tusi tu o le ti. Ia a o lo mafuta mai Amerika Samoa, whaaftai te le lava a Paloma, tu sai o le whaatasi mai. Tapu tea tu ia Snowy, ma lor soi fua Manuia, tapu tea. Whaaftai ti a fia. Ioi, ia, a tonu vo o le nā, pe sa awai o hana, le Suasua ni mai i le mata upo ia neta, ma le kapiteni, e le whapea mai o hana o aso la sa laisa whapopo, o aso nge u whaarifu a laisa, ia, ioi, whesuisu ia, a o le mea sa kua le makeki, ia, la kau ke a kua, la kua ia le makeki, ia, e whaaftai. Ia, watu la se sia tātou pese lea, ia tātou te mawhauwhau a tili e pēr. Ia isa kako whaalifu a leisa o le a kāu mawhau le asa. Te leia o le sabi, te le poila au le vau, te le manu whele leile langi, te le teine a whakasi. Ai sili ai oe la upele, le la le o Samoa, e mate mai o lo tupua, e te lo leingoa. Let me hear you whisper, let me hear your sweet, sweet sound. Let me put my arm around you, let me hold you now. To my lowly mind,
te mai o la tupua, me te lo leinga. Siva maia, siva mai ia ia le tatou aso e. Siva solo, siva luga malalo awe ata maia. Atmaya ia mana ia le tatou aso ata solo ata luga malalo. Siva solo, siva lunga malalo e ata maya ia mana ia le tatou aso ata solo ata lunga malalo. Ia o le ua tūlai mani tātou te mitas funu mo le 5 minuto na tāle o le tūlai fitu. Toi whawhei loa im whatalo whātu le paia o le atunu. Ia te uto umalava o wō le nei au unanga o tō mafuta mai, mwhatasi mai. Whawhei loa ia tūle ngang whanoro i le fionga ia tuli au. Ali o ainga apela amo leo faltangwa ma lol soi fo monia o fai fo sile valeva tatu le mafuta la o fionga ali o ainga fa ftai le tu lo ma ulunga pela o ino masina le soi fua o le fa pe mai al fa no noanga o se uso ma lol le tiu te le ne fiafi tu ala ngona al fa no noa le radio le maota o vi inga i Australia ma na yele ngoa la to radio pe ana le tafu afi o le whainga lava o le māloa fia me, o la tau ma le polofesa a fualo, ai mese le ali le nale o to le afoa, le tusa ai ma le mānei o le ingoa, a o le lantou tau wha leanga i sta mai tai pāle mia, whai atu ai fo. Alo, whaftai. Whawhilo e atu ia toso au tanga vai o lo whatasi mai, mālo nama toso. Ia. O lo whapea mai lan whinangalo toso sa alu i lana doctor appointment ai push mai ai le posta sa o whai atu iai se i o mawhawhau iai ona uto e sawai lea se ua kawhewhe se i ngei kui ua vawe kele o lea e le i uma atu fo i le second kui a fo i o le tula fono toso whaftai mo lo whinangalo e pe ia o le nae e iai lea iai o le posta ma le
ma i lātou ua uma ia lātou shots ai lua. E valu masina, taluna uma le tui lona lua. A whapela o e ua ova ma le valu masina po ua atoa fo i le valu masina. Ua nga waalana whaino tui. Ia a o whaftai o na ua sa o lau tali i le fōma. Ia e na o whaitau i le aia inga o le posta. Malona whatu lai mai le nei taimi. Ia o le umi le na a whaia ua o aulaele i o te le anga waa mo le posta. Langa le foto a 5 masina taluna uma ia o tui. Ia masalo po stemio e lata i le whai unga o le tausanga. Ia pe o le naua whawhatu whape na o manatu ma ulangona. Ia ai o le a pe o manatu ai ua kerengi vaila au lo tatino. Ia o le musumsunga le anganga o le atua. E te tau au na tong fitia. Tau na iei ni vaenga e pui ai. Ia ai o le pe o le vaenga, o le isia vaenga au tu o lo a via pema wha ma mafa o la o fautua i lunga o le tātou porkalami. Le ia leo o mai o le oti sa i eise tātou ngā ruenga sa whai. Ia ai o mea umata tātou te wha moe le musu ina o i tātou e la nganga o le atua i mea te tau ona whai. Ai whaftai tele a mo le whenangalo e pe on whaalia toso. Ia ai o le na a whaia ua o e to tonu o le li o lea ua valu masina talu o na mabaya u tu e lua. Ia o te taulanto e whaise so tui pe a e whinangalo e whaiso tui. Ai whaftai. Te pui te atu i Asnowi o lo mafuta mai porurua i Wellington, ma lo lava. Whatasi mai a se uso i alea paika. Tano whalava, ma lo so i fo Manuia i tama foi o le toltolo. Lea fo li ngol kolkolonga tama uli o le tolo tama uli. Ia, ni oe. Ai whafte tele lama lea pai tu sai o le whawheiloa i mai fo i alo whatele atu mo e lauso. Ia. Fia lona winga se ilonga e valu masina whato a whai le third dose kākou lea ngā kui i le whaisa i oe. E valu masina e vahai ia tui mua e lua. Ma le tui muri la le ua. Saloa o se va ainga le nama su e ngā saintissima fo mai. Ia ato no e o atu e au lia le valu masina. Ia ua tau wha tu i titia ia le marosi o le vaila au le na tui mua i tātou. Ia o le na. Mafuta mai al sunga ia Sime Smith mai Sydney, Australia, talo falava Sime, maroso i fua Manuia. Apollo maana. O aso la sa HRPP, o aso ngei ua fast. Ia, teni o le manule le tausala Apollo. Ia, na fio anga foi o nuuli a Melik Samoa le na iai le manule le tausala. Ia, suia mai ai, ia le ngoa le sa o le fio anga. Ia sa whae ngoa ia so mawai o le manulele, o le satani. Lea la ua manulele tausala i nei ona pō, whaftai. E whawheiloa e tfo ia pila Ioana, osi crei, malo, ia, so i fua Manuia foi. Whape foi ana sa la whai a Pineru, a futa mai New Zealand. Ia, se i, o le tūlanga e pe ona, whaalia mai e Emil te mea mawai. E whapea ai ua maua isu enga le whionga minsta o whaatoanga mwhai ngā whaiwa alu tātua tunu uma la lātou whai matanga luenga. O loo i eise saina
se tangata mai Asia e leo se saina na ta ua emi sorry emi e fa pea ua maua I su enga ma ai la tau ia le tangata le na mai Asia e faila na pisinisi le na o meo le ngata I fale I a ma fi ngota o le saul and pai po le pai and saul emi ia mana tua foi e ile matu tal noanga mala auli taimi o mabai sa fesilingi ai la turanga le ai le fai al palota na fesilingi ai la auli a kokura mai e ese tofu fuanga tutuli ese saina la isa manino ale saunoanga foi o sunga ya la auli al male toa fa pe mai le saunoanga ma le tali foi tau la auli le fesili soi le ali fa pe mai ele ai so foi na matu la epa ma tu tele fai fa pe na o nai tangata fai pisinisi e mai saina o se tūlanga le lei tele ile vao o le tamau ai ngō le atunu na fai pisinisi ai e pau le ngai o inga fai e lato pe atu lai mai Manuia la lato mawhainga la lato tau mawhainga ma pale e whainga malo e atua su e umano e whaia lato I loilonga po o lea whai pisinisi mai Asia na uia le lei ala o le tulafono ia ona anga vaa le whaila na pisinisi I tutonu o le atunu o ai inga mala o whainga pisinisi mai matangata e watu e investor lato whaila to pisinisi lato no ma lau investor o atu wha e liko fo nale le whainga o lato tūlanga ia paunga kai e talia e le whainga malo fo pe a pale atu I lato ai a whaia nesu e suenga I liko e le wha amaria ina le tūla fono iala o pisinisi e pauare mea a whai o iese ko rua Samoa wha ma vai ma le kengi Samoa wala whai e ko rua I Asia o winga ngau da waringa no wha mana tua tu mua whai lesi mena tupu I Samoa o aku ngai ngofo ma ka ko kengi la ye ala ko kengi o la ko kai ko rua yo ia o nga hoki ro leo le sainga I Samoa fasi ai ka mai Samoa ma liu vane le whafonga sa wale a whai poi po mai sainga pule a koa I meo le oki ia ai alu role a va Samoa fai mai le tuaniu ia kuiro I pe teeth o le fala vela a wani se eti pe ia na o mai ia la apostolo Paulo I lana tusi le I kolose ia o tou sa vali e fua I tangata o ia tou tua a ka mai sa vali le ala ua maua le fai pisinisi Asia la o lona winga o tūlanga umana na saunua mai I la auli le male toa I le fesili na tuu ina atu le ala ua whape ai ua maua ai le I au ili ina mai la po le atu ai ngā maua la ua maua ai maua e le aingi pepa o le sainga I Samoa e le siksengi maua e le na whai ia tu unga o le pisinisi ia po le afo I le mea la ua maua po ua I lalo lo le va inga a leo leo ai se ka penga ai se kai me koe kiria e sei mane atunu tūranga umana e mo mia ia I te tau na maua le leima ato toa ia I se tātou no whamala malama ia ai o tūranga e pe o na mawhatia mai e si uso ia li o ainga monu le le ia li o ainga o le mātango fieia o le no ta fa pe fo ta le amatanga fa ko aka va ia ku le fo au nanga fa sal le fa sal la o le tio ia ai se por kala me fo le fa le nga ui aka fa longo sorry senga me va ven ko mane al fa fonga nga le atunu umara to mata mai a ve va ven ko bango sua lo kanga oi ele o winga la ai moni le ia sa unanga ri o ai sel te leo nei suafa tatu ai la le tusile na o mai ai tatu e amata le tatu lotu le so ka ko mau ai le nga
o lo ola le to nga lo falena e le o fa mai ina e le masima fa mai o ke alofa i le kua e se vai le fainga le fai mai ai le fainga malo nei so to ala nga faia ia mai tatu te talo mo i la tau le anga o lo ola pe i o la tu manatu malangona ua fai lava i la tau e fa ola ina i o la tau ia e lei pi ua fai fusi mau ma mafo le upule na o fa ola ina ia e le anga e sila le atua i o tatou loto ma manatu e ola i tatou le tatou a mio pe a ua tonu i lumo o lan silfanga a tonu o le fo e fina mai i la tou o le amio tonu e te tauna o la tou fesili o le a tonu le winga o le upule o le amio o tonu ma mafo faula i fetale nga e Yesu i la wanga voi nga wako e baku le fafinge va pe o solis Jesus o le kamai kaira o mako maua nga po la e o so mai fafo le fale o le si ai o le koinga le ia le foi mua ku le uri la foi e ku mai kongo le fale o lako e le wa mai ia ia ku la fonga a mose ma mako kama mo o le koinga le ia le ave koi ole kawai tu la fono na sayuta ya so mai fa mai Yesu ia le avange ingale ai ava pela o kou ia o kou mai ele o le tangata la o tou ele ia nga sala talu na soifua mai ia kwa i me ile ala ko ia ida o sila fio mana malama le tatou le ta a fa pela le au nanga le o e ta lo fai nei foi tamali o le tunu pa mole lo sunga pe fai una ta mai le pese le vi o no uli ia o le ia neta o le ata mo fai atu anyway suffered and any complication from Pfizer after my first shot. Admitted to hospital. Tiny clot showing where upon my MRI. I'm perfectly okay now. Don't let me put anyone off. Ia le me silo le nai wai manuia mai le. Ia. Na o moni mau foi au iai ina ua mai alo tu ilo na lua le faisa foi no iai alo fa pe mai tio soaka o tele fia ile upule a fia le ua fa leo a fia io levo no tautalangia e le tatou por kalame tio le upule le a fia ia o te fatu saina le suinga o upu ia le tātou ngangana Jules so se tuainga o loa tātou a maia la ia tuainga se mai vo ia le Adidas na SA ia le pese mai le Adidas le a fave se la mars food sa tau fai lo lofi fo i tu pulanga ta aloinao na po fia maua le se vai fo le o le Adidas mo sau le val se fo le la wo o mai le luaf le luaf lo sultasin o fo i le to inga se vai le wa anga i fo sanga le Adidas yo no lo lofi fo i le ia o fa ngalo men na se e yo la to mai le val se fo e fa pena uma le skai le upo ka ko ngana Jules o tato wola mai amo to soifuane tato fa longo i tamama tina ma tu e na po ole a fia fila o mai tato vivi le tua ile ne fiafi wa e o manuia fe au sa fe ngai ile ne yaso e au no mani poponga le upulena
a le nei asu, le nei vai tau. Whaafikai le kua ingo ua mahea whaiwa o le so, le ua kako fisila whai, i le manuia i le nei a fiafi, mea fo. Ala e manino le a fiafi, ua ke ia ua fiafi, ia onga suinga ai nei ona po ma le tal fau, ai tātou tā mau pēr tātou tiols, i upu e masani ai le tātou ngangana a fiafia, ia, ai a koe a fiafia nge rola sisio iau au kafa. Awale fai teu ina, te le fai atu fo e pope a vane le whaafonga, ai musu iai se ngai, mai ngai ele umiwa penale i o le muri o le fiafi, e pu ua, tu sale le umi o le i o le afi mua, ia mana afi mua, ia a whaaleo o le fiafia, e ua wha umi o fua le i o le fiafi muri. Fau tua wha pena iai, ai whaafte tele a teols, la ngona nai o tātou loto, tātou te mamanu pea, mea sa wai le tātou mangana, pua tu ua tino o se sua peterika, ma rol so i fua manuia whaafte tele lama le whatasi mai, ua mafuta mai volsunga Benjamin J. and Grace Monanu, ma rol so i fua, whaafte tele a lo whatasi mai Shepperton Melbourne Australia, New Year weekend. Ia. Oisole. Ua fia i tausanga o ta ua teols. Ia ai o lo whapea mai ta kerisianu ia o hana lave sautia. Mu ia e loto ma pai so whare moe ia ua lelei. O le ase mai a tula le pese ia neta ia fai atu se pese mo le aso soifua o tio suaka ia ona matulo leo le loto mama mo oe a ohana ia e tuu mo ma ua le loto palapala ia usi mai lan whaafanga Samoa ia teneni fai ia neta ia o le pese le neina talo sanga ina vi i ono uli manu lele tau sanga Ulu uli usio unu umoni
atono le naua family ina fo fina ngalo ya nete tu sai o le vi fo yo le fioanga e pe on fa fonga mai ai o le isi pese o le a so i nei ia o lo faanga fo in fa manuianga o le a soifu o le tamaitai a teo swarka ia e pe ona iai le so ia ai si mai la iai le faafoga ia manu ia tele alo a soifua teols ia i leaga lelei o le atua e maua ai pea ana mea alofa i la le tino ia ia silisili na foaʻi ona manuia i la le agaga ia i le feagai ai ma le faamanatuina o lou aso soifua i lenei aso ia ma sa le waliga auā le feagai ai ma feʻau ma tiute o loo galueina e lenei vaitau o lou soifua ia teo swarka in faamanatuina o lona ono sefulutosaga i le so ia fatasi ai ma le krantora o le tamaitaʻi a monica atoa i ai le sefulu ma le fā ona tausaga ia manisi lava foʻi o faamanatuina o lo outou aso soifua i lenei aso aga lelei pea le atua e toe faafualoa ma le soifua tuloʻi ia ina ia iai nisi aso soifua e faamanatuina pea i le lumanaʻi manuia tele le faamanatuina mo lenei aso outou aso na outou soifua mai ai
Ia, whaafeiloa I pēr I le atunu I le mafuta mai, ia tu sai wha le tautua whaawau o si whanga o le tai au whau mō lo tau pa ia I le nei aso. Whaaftai tele fo I u tau whinangalo e pēr o le whaalia mai, I le whaafeiloa I mai ma le whaamanuia mai. Ia, whaafeiloa I whaatalong whaatu I le seo te ilo e te vise lea ana, leo te lo mai loa po I lungo le tātou por kalamea le pe o le whaafeiloa I ohana. Ia tālo whalawa, ia lea ua mawatu. Mālol soi fua sis, aftai tele lamba I le whaatasi mai. Ia, o lo tātou por kalame o le saafi o le Fai'oa e pia on silafia. Mea lamba wā lo tātou tofi o Samoa. Ia tātou tū ma tātou wanganu. Te lela whaina I nei aso. Ona o le whetau whawa ina o manatu. Tātou wa aifo I la I tae au o le atunu. Na o manatua I leo zeisi o fua I o muanga ngana no tātou atunu o la ola pe nei aso. E wha pe mai e te tele lama pe senga. Ai matua I leo. E se whaia se tala I tae au. A whaia o te o lo loto iai. O te leo fiafina wina langona o tangata. Ai a whapewhe o te pai iai. O te tauai. Langa whamaile upo la tātou atunu. A tu ia le vai. E longo tūtunu umai le tinga. E ho o I le whai ai. Te whaalongo ina e tinga. Le anga I ai le tangatana. A mai foi ona ia foi whaali mai o lona langona ma lona foi finanga lona whaalia I lunga Facebook. Pi e whaatūtū mai le sunga whaatono le ni au nanga. Wa ia fesili ngi ai. I lau mātau iei e whaiasi tele o fesili na amata wa iei sou tae au. I le ama. Wa iei sou tae au. I le ama. Failama. E pe e o loo ia fesili ngi ai tae au. E whapenei lau na utali atu. A tonu o tu fo ini whaamatalanga nisi ala I lako comments. O I lātou e sila fia le sunga le lea o. Fionga whaatonu le nei au nanga. E le tau fesili ngia se I whaise au ngā I fea ma fea. E amata whaitawina mai a au ngā luenga le lei tutonu lo roto I whale. Ai a manatu ane la a whaila ua manatu ane lea ta maali ina whesilingia. Ia le whaatonu fo o le nei au nanga ona o ni waainga fo ia whale tangata I ni ngā luenga I ni au nanga I se tautua mō le atunu. Ia o sea ule na whaasoa el porkalamea le saafi al Fai'oa. E le tauturi na ia e se eima e sa whae ni tofi maua lulunga o le atunu. Ona e matawina le wape o le taeao le o le kangaka. Mea o le memonia. Mai upo le whiang pa ia le tua e iai le taimi e le toi whaati e le toi ti e le isi maa I lunga o le isi maa. O angi kai au e ki koe la langa mai. E nia to le waka oko kai au le aku.
Tai au whailonga ina o le atu. Lua i le motu tele i sa la whai, tasi i tūmua, tolu. O mea na maua i le tala whaasoro pito o lo tātua tunu. O mea i longa ma mea matautia na tutupu. Tai au foi o le tala le lei, ua i longa. Wa lau vivilu e o ai ka miki ao. Ai ava pela o le manatu le tamali i foi o le atunu ue pe e lafi mai tua o ni tu lau le alo ia. Le fake page. Wa umano tau talangia i la tau e fia e whao ngā mai me whapea. Ai o le a utoe o ia i se taimi. Ai mo le toe la langa mai la upu i o tae au. O nona winga pi e leanga a tato manatu i tae ao le po valea o le atunu. A mafua mai kaua ma tūlanga ma tautia whapena na tutupu. Na mafua mai ina ua ngāo i oi me o le vavau e ali mai ai o lo ta te volo pea le atunu. Le nai fai mai ai le tai au na musa sai ai ma malama ai le isi motu o le isi vaenga o le motu se la fai ina ua susungu e aiku le fale o le kamao sarivao. O le mea ngai ngō le kai au. Ngā ora i kua i le isi i kua le moku. Whai mai ngā kakā whaari i ma se siva la au le vau, ka vavale ul popo. O mea o le vavau. Ai la langa mai i lunga, i tali tonunga, whaate volo sa iei, sa tali tonuina iei o tātou tangata i nāna po. E whaai ngoa mea ngā o kai au. A whaila leo watu e su e mai e le tamali i o le atunu o lo lafi mai tua o le i tū laule nai tā ua o le se yuli whaumuina something kakile fia mangkuainga i e kua inga ingo pepelo whapea. A whaila o le la langa mai e se yuli whaumuina i tū langa mō tai au. O le ale manatu o e se yuli. E koe fo ika kou e sa ilingi kai au whapenga e toi la langa mai e nganga o le vavau, ma koe whengai o ia i le lau i lunga te whanga ele. Mea whate bolu. Mea ua ma mate a nganga ua ave e se ina e le atua lana a nganga. Ai whewhewa i mai a nganga o le whaki aporo. O le mea nai ta o le taia o le nai te matai mai. Po o le mea o ngi kulanga kofi mangi a ka mai winga ese. Ia. Ha o fesili ngia fo ila ele au nanga le ni ala leo. Ma le tau mawhai atu a le whaatonu i lana ia fo i por kalame. Ni au taia o. Ni au anga waa. Pe a whai e whapena e fua i ni ngā luenga matautia ma ni ngā luenga lelei. I le whaawinga ina o le inga maua o ka kukai au i le tātou au nanga i o tātou mātua e ala i le usi usta. Kongo ka kua inga. O lau tai au le nā. Pea whai o lea. Tau tua i le nuu. Ei foi se ma finga nga fasili mai ali so foi nga lo mele ka ko se o yo ka fiola yo le loto a ua o so fa ia le ti apol na fi lo le o sia to tua e tia i papo i le lo ya ka kia ia ai mo me ai o la langa mai e le fionga e le fo tamari pe fa e moni le ngola te fiola e so ale maururunga ia
A o suafa le a matamai le suafa. Suafa o la inga sa male toa. E te malama lama. E te malama lama se iuli le tuila epa. O aile se iuli, o aile tuila epa. O a seta ale ainga sa male toa. Tu rou lama le ainga sa male toa. Tau tala lama le mingao. Iau tau pa malu mau tau pa ia. Te nane foi o auto mesina tau te sapi ai a Samoa ma le mamaloa. Tau talingia e si ufonga le tae a fau manan sa afia le Fai'oa. No mea au foi ona wha mana malama. Te mana malama ai le vana no fo le sei uli ma le tuilaipa. Pe a whai e moi o oi o sei uli. E silsila ni le suafa le nai te whai o kawhiolai, o le whaumuina. A o me sau le nganga ma le loto o le se iuli whaumuina. So le parparai le mama. Le fōlinga mai ua maua tonu le ona le peichila. E wha tete fo ilanga e ta telefia fa tau mata tau ia winga vai vai. Ai pe wala no tala noina. Leanga ia afia ai mea sinalo tātou tunu. O tai au. Pe ia no uwhasoso ni atu i upo le fianga pa ia le tu. E le toi ti elisi ma ai lungo lisi ma. I le koe ngā ngisi kai au o le uta oto tai au i longo o le tunu. Ai a whaila e anawina ni au ngā o le whaatonu ale se ufofonga o le tai au fau, leo te au nā tuai a wasama. O le ngā. Mata mai tu tonu o lona loto i fale, o lona fio anga. Alu ese mai male fio anga o no tūlanga o awa onga mga luenga. O le vai tau tonu alea, na e ai le polonga o le aula kapia sa moa ia tonga mfiti. Aile i maua se ingoa manu Samoa sa wha ingoa pia o le National Western Samoa National 15. Ia, au kamai nga maka mai le ingoa lana, manu Samoa, aisa. Mau o Europa. Ele o se au ngā lalena, ele o se tautua lalena a wa Samoa. Ko ikingo, lea ngai a inga ni wheau. Isa, a vea ma a me pasa lea tunu e whanau i loa Samoa malana lakapi le lalolangi. Ana lau me sawhai. Ia ngal poe haka, kampangi ngā whai haka, kou ngā oi ai. Na i le toe nane na nea nisi tai au o uman ta pena e au ngā ta mā ta oto mai malae tai au whailonga ina o le atunu tai au le po valea o Samoa ma tai au le tala lei le koe ke e lisi maa ilungo lisi maa ai afa pe o le nai te mai o no tūlanga whapena, ia nau tala no atu. I le kau kurikulia i se e ingi mau kūlanga kofi mau rurunga. Le i amata me alu tai au i te tono rou ainga. I lau tautua, i lau tausi, sawai i lau i kalesia. Aluane ai i le fioanga. Ia, o le nā. Sosoni atu i whapena. Ia toi a mai ala ia. Na ia u fo i vai vainga ma na ia u manatu i. Ia i la tau o la lafi mai tu o fake pages ia. O ta ua mua mua i lau. Por kala me leisi taimi.
O te whatu saina i la tau ia whae fia i la lafi mai tua mea ia. O te volo, o te apolo. Langa whapena lea nganga o le te volo ma le te apolo. E alu e ulu, ua kako malama uma e le mai aiko. Pe a whai o e tele i, wa ai ama e sila fia, si tangata na ulu i tino ina e se aitu. E whafonga mai la o le la whamatala. E ata mai tele le te apolo. E whaforinga mai le anganga o le uoti, o lo wainga. E sau e oso whai oi. E whaalia tuailo na le malie i tangata o le ainga. Po le tangata le ua ulu tino i le aitu. E whapenga le amio le meo le aiku. Le nganga le anga, o le nganga wha te volo. E alu e ulu le tangata. Le ala e te wha atusaina i le tangata e whai fia, whai le meo le fake page. Ua pei o le ke volo foi le. E musu e ali mai o na fofonga. I luma o le mea malama. Na o le mea pongisa e fia e lafia. Po le ala valale ma o lunga o lo suafa matai, u fa matai ina yo e lo ainga. O angi kikeli, o angi anga vaa mangi aka mai o ia oi. Ai te saulo i se page fa pena. O oi o le te volo. Yo kako malama uma i le winga o le ke volo. Le fai mal tu spaia. E fio atu e mali waku ia su e ruange e kanga kaua. Le vanga uri kon. Oi, o le ke ono. Aisa. O le winga o le upo kele anganga le angala i. E mawa uma mana mal tali. Ali ila le ke ono. Ko va aia kule. Ingo ukal sanga mai alo fai e su. Awa le fai e makau. Yoi. Ya fa pe aku le ya fa pe la o ko kilo ku i loko a sai po ala le o lo ya ya na le anga le unga tau unga nai manu io sa fi le mua nai manu tu tonu o latu lotoa sa tu ia e latu matai ainga wa ulu la ia kamai ele ko fifi le mu u la va vale solo ma kau fe kul ai wa ko ulu ko fe ela te fa tu saina ia a mata tua ia te o se yu le iar ka ko ka alu ale manino mai sia manino atu sia matu tilo la sunga ela ngalu ka alu mai fa penga le aua malama atu i lau sunga. Au lo tātou whiawa wataia, la ngona i nei lo tātou e alofa atu. Mai foi wa tau matuaina foi lau sunga. Ia ai a whai au la vea i manatu e lua. I ni o fina ngalo fo i leo fete e nai ma so mātou fo i taltonu. Sa ilia i le upo lo o tau tau siusi malalanga mai pe i lunga o le au tau le mapu, le au tau le malolo, e la langa i lunga mea umase e wa ili le amio tonu. Ia. Me tāua na. Ai awal ta alo le tino. Tātou ta alo i ma tā upo lo whiangai ma tātou white na ia i le nei mai tau. Ai awal ta alo le tino. Le anga kau ki loa uma whai le kūrangaranga. Ai a tātou toi o lo la ia. Na le au ngā lo leo le whina ngalo le atua mo tātou. O tātou tau mamaina i tātou mea lofa le atua ia i tātou. Pea tātou toi o i tūlanga nā. Ioi.
ai o mai lumo le malai tātou tāwhiwhili ai. Au mai avatou. O nei loa lea. Nei o le koa mangu oe. Le ise meo le lalolangi nei e te malu ia ai. Sisifo e isa sae. Ma tu fo i saute. E la vea uma. Ma fia uma ele ke leo le faku ngai ki whero i moe. Sau iluma. Oi o le tangata soifua, pea whai o ngai ki soifua. Ai awa pea alai te fia pea te whero lua i mai lafi mai nga. O lono winga. E te ola fua. A ua lewa ngai fia ki Apollo. O lewa foi na vea o e ma ti Apollo a Satan. Ma se so o lea. O na au ke vono. Sau iluma. Tātou whela fola foa ia ia le mata upu o lo fina wa ia ila ngona i nei ona po. E ua le fiusu le tino. Le anga i eitu la fono mena. Ia. Le ala ua whai atu si ata whautuanga. A whapea e le longo sa ia o tona e la lafi mai tu o fake pictures. E tau te soifua pea. Tau te soifua lava. Ia wei loa atua ua lewanga fia avea o ko maiko. Ia na whapea i loa isi upi e ola fua au oki. O lewanga oki. Nale winga le namia. Lewa na ave seina e le atualo na nganga mautau. Ko ming oi fuana i lunga whanga i le ma le lalolangi e le akua. Ia a ua ave seina. Whai o vai lua ina o langona i manatu e lua. E hawa ona e mawhawhaulo loto ia. Ioi. O le tau awha inga umao na mea. Toi wha tonu langona. Wālama ni vaenga o tō sila mai wha le tonu i nei. Ni se wa aia ne ape le ai fo so wha le tonu. So all in all, we need God. Awa a tātou whelanga langa roi matau. Ia. Ta iloa ia. Whao au tātou porkalame pe a mai, are pese pe on talsanga ina il tumai ta ia emi. Simat wafo. Mo
atamai, awale ita fa'alongo mai talia. So mai, atamai, awale ita pa mai le musica. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market e tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau o luau, baile te se nei mai mau, afifi mau o le tama, baile lau ulu nei ma tala, le lau fai pito te tonu, vai ma sai pa pe o se pomo, le la mai loa o le tama se faala i te Ngā pese ange so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maise arka mare i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia le ukaku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o sound le au Rupert Junior Market. I tatonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o loo maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina malo loto pia e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le limono lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. Leo tūlai mai tātou taimi, ua to e sifuru ma leo no minute o na tān leo le tūlai fitu. Mo le pa ia fo yo le tunu o fa tasi mai fa fe lo e to le ngang fa alo so ya file mu tangata ma lo so fu Monica Carolina e ke Roma fo alo sam mo le amo se ali ta lo fa lava pe fo isala ya seka ta lo fa ma lo fa tail fa tasi mai mo e vao vai po alo fa file mu Smith ma lo lava le sei fo Manuia fa te tela e au tu sa unanga fa fe lo ai lina lui o lo fa anga mo mai mo le nei au unanga ia a lo mana mai se pese malia ma ala pati wale lei na fa pena na fai ala fua ferretti ta lo fa lama fa pe fo ia se tu fine le mai o kilani New Zealand ta lo falama te pora o te moni uma iskoinga o nana sa ole mea para maua pea le tō fa le tua tu pea e fai ia malo faftai
Taisi se le fautua mai ia fape fo'i nisi fo'i ua le maua ou tou suafa ma le fa'atasi mai ia e fa'afeiloa ia tu e le agaga fa'aloalo fa'atalofa atu ai i loutou fa'atasi mai ia e fa'auau ia le tatou polokalame le pese lena talosaga e le tamaita'i a'emi simana le fa'afo A Le Fai'oa Fia te pailawa whioga Te papea pata o hanga ia forena E pe o le susulu mai o le masina ua tu pasipa La te pele se elona mai o fatutuila Se io se tu ipea o fatisisina O la te pele te ho mai so pole mo ita Awa oa ura te tama Au ai dira te liei To Billy say hello by a father to eat
tu ipea o fati sina ola te pele te maya sopo mo ita awa oa una tutoma Nino te whau si o whanga mātanga o whiarsunga ia ala pati, ia marwhatua ia Maria, pe o nau tō whanga mai ai, ia, a tonu o nā whaua whaamare ina ar whenangalo, Emi, tu sai whai o le tāro sanga mai, swai o la tonu o mawhata mai whawhelo ia tuai le, teine o le puni ala maa, te mai ta ia mai basa whawfua tālo whalawa, maro se fo monuesis, ia a tonu o le naua tau fia foi o tau ona o le lockdown o whengai ma lau tau i tūlangi le nei vai tau o le mea bo i sa tau na whapena foi mātou ke le va bea le alu o le tai atai ia o le mai loa i winga foi o le nepele se tene po le ale sana fuafuanga o iai ma numi uma mea uma o le nei atu nuu vane lau tau whaafonganga. Oki mai la lor kua oi ma Mexico. Oki mai Europa. Le foi oki mai a. Le foi kaua e atu nuu si malore na Afghanistan. Ia. O le mea moniale na ilota iloa. O tau fwe ona fua so i fua malolo ina i nei e. Tau na yeini nai babao whapenai. Ia, ora ngai ai. E pe au, na ise meo tupu ia Amerika. A le feo ti tangata. Ia, ai whafte tele awa i basa il whatasi mai, alo whatele atu. Manuia le weekend. Tai loto ami tuanai, ma lor so i fo Manuia. O a mai a hula landi le nei temi. Ia, ai whaftai, o le fo whatasi mai le. Tina o le nei ekalesia, tālofa rosa, ia. Malo lava whaafitai, whaatasi mai. Io e sa le leia o e Monica, oldies but goodies, io e le mawhai au na vesea, pe nina o tea whau. Malo whaafitai tele lama Judy Lupe Scanlon uiki rifi il whaatasi mai, le ngata i lea o sala ia seka, alo la vol soifo Manuia. File mu tangata wha mole pe mau mole pese taimi o fianga. Ui ngā maalia mara pakiru ni ngia fiafi. Wale lei. Se uma voi langa whai atu leisi maalia mara pati ia una toe su eroreo maalia mara pati part 3 mo oe file mu. Whawheloa e atu ia sungalu leota ma lor soifo Manuia. Tai whatasi mai. Ia. Io moni le. Ia usi mai la ua o le manatua si mafine le na talo sanga mai se isi fo ia ala pati Maria. Ia usi mai la whafonga i le. Volo mai o manole vovea e fia whalonga Suna saulea E aeti e nei lau pasika ai o usu e hena ai lau kaiwa E la te asoa o ola taula lilo Lau mama sue tupe lau tauli Ole ala foi le mana mea hela o la sui pua Tua sui moana Tua
Petua i moana, Petua i manu. Sau ia lau pele, sau masina i puwa i malu. Sei nua le aoi, i te mao le nua. Valo valo mai o mano le vale aoi, te pia whalawa, suha soleo. Ia eti e nei lau pasika ai o sua e hena ai I lau kaima. E la te asoa oi o la te ula hiloia, lau mama sua tu pe lau taule. O le ala whai le mana mea he lau o pasu I puae. Tua I moana, tua I moana, tua I moana, tua I moana tatu matana. Ea, ea, mai e sau. E tua I moana, e tua I manu. Sau ia lau pele, sau masina I puwa I malu. Sei lua le ai, I te mau le nui. Mai tātou temi tō 2 minuto na tā leo le tū lai fitu. O le tātou sa afi A Le Fai'oa. Pea o nau tau mawhai e matusina upu fwoi o le tātou anganu. O muanga ngana le tātou tū maleanga Samoa. E tau tapena ai se manatu. Wa o le ana o fafola mo muantu le muanga ngana le na I te tele a pesanga e matua I le o. Nga o lo te talo iai. Ai se I wha mai a tupea nai mau ia. Nai vaenga I ono o. Tonu e Suasua e tau te tai e ia nga I pesenga ma le o. A wao le ae a la langa I le a miotonu, le ua uman wha soa antua nga I le a miotonu. O la wa mio ia tonu. O lona winga e leo iai se ila po se pona. O nā tangia mai leo le soifua wha atua I lau soifua. O nā tangia mai leo wa e manatu I manatu o le atua. Setu le leilea. Ai a tātou whiwhina wa I fo I le nei mai tau. Tātou a ngai I mata upu. Awai e sipa rola u le tūlanga e te angai ai. Na leo ngā leo na e tue soli se malai ta alo. O whitawina fo inisi o komeni, o whaiwhai lava mea a sisifo, ai lawe la vea nei sa sai. O le manatu ea, e le o tāpua ia e na i o tātou uso I sa sai, le ngase ma lo I sisifo. Ai ave nā upu whaatau emu ma amu e pe e vi I ai mea o I sisifo. O isi la manatu ia atone Suasua il fina ngalo si uso le no tala noa atuai. Se le leialo mo e fia ai alo e mal e file mu. Mai fo isi muanga ngana le atunu e sili le manu e tasi le ulima. I manu e lua o lo te taai le bao. A whai ana e sola ese ma Amerika Samoa,
ona ua e ngaoi Amerika Samoa. Ua e soli le tula fono le tua. Ia la e toi fai la ya Amerika Samoa. Ena e alu ma le luunga oa Amerika Samoa. Ise tu langa le a miotonu. O le tonu la le o le amio, ma le amio tonu le tau te langa mai. Mau tau whapeane o fōlinga la tu loa tu tuila manua. Le anga wanga ngana Yesu e fuaina langa upuia. A te e fo ile ulunga ina sala lava ina whapena. E le o le ila o fōlinga, e le o le la le lei. E le lei le au leanga teu. Upuna, e whawhenga ia upuna. A su e voi se to o lua o se tamba po ari vai e le o fōlinga e la le lei mai e leanga le amiu. Sili ale mai o lau kenga na ngai kau fori a mai ko ngā vai ia le leo e lofa mai a maua e le pēr ki po kofi tūranga na le anga le ila o apia ai ngofo i garfu o mea na o le langa mai fua mamao le sau. Io na fa mamā le o la fonga. I lei fai a se leanga lava o iai fōringa tuaima. E le lei a le lava o le teime e tapena i kasia le langa ngai lunga. Ioi, ai maofa le larulanga. O fai nei la e si motu. O i tonu ai tau nu wai le upu. A le fai fi au le sa fai le sau ninga le na fai te fau. O tau a ati lima na fafanga o tau. O tau le manatua e si malanga so e tupe fai ane i tutuila mamanu. O tau le manatua ala ilina. O le kauloke angea, o le whare, o le whaifeau, a ongi whaafefianga. E kusape maka kupa e le fia kilo iskan kaura, a le ni ala ave o i tutuila. Mai lei mai ai le tamau a inga le atua o lo whau musolo i o. O le kau whaiangea o le wharisa, ki nganga a koses furkausanga o le wharisa, nga singa kurukuru rai ki kia ha un kako whawhiwhianga aves kako maranga so e kope kuira whawhau tato wharsa o lima na whawhanga uto a lani mele utu o whai e whai mai o e le se malo atia e whori ngā langa e le lei ali mativa ro file mūre loto e le o moe ai tālafu. E se vai lai. Tūranga lai. Mangu fo e koe kuang ele si whale whanga whale limba pe ongo e lenga fuafua e whai le mea lenga i ele maa ke ki kua isa wanalu yeso. A whikai wole o ngā whai ngā wa orono winga o whea mai e kupe. O kupe no no fo, kupe i kālafu. Mata atu i whai ngā lotu. Se loka li lia sole. Leanga a tau le upu whai le lotu. Onona winga. O mana malama o mai tātou. Le teime ma futa ai ma le atua tolu tasi. Le atua ma mana, le atua ma maru. Le tua na ifo ma iei tangata kerisiano ma tangata e moni lo nanto whatutua mai loa.
o le lua i leo whainga lotua na i uso ia. E tau o le lotu. Pe pese mai o le lotu. A o manatu umala e whai e le lotu. Sole. Anu kua leang whai a. E le lotu ale na whai e sieli ile na le taulangi nei fo i le aini la wau. Ngana masani ai po o le ulu. Mane le whaafonga mai Samoa. Tonu au o tau whaafonga o mai ai. E fia le atua isi tu e ngā lotu whapea. Whautua ina. Whai ma le awa o le atua le nae whai e le lotu. Ma ua le lawe la vea i tutonu o mai lei o manatu e lua. Langa ala vea no i tutonu o manatu e lua. O na moni ai leo a onga ale tuspaia. A onga fo e le tātou ri whaola. A ue te au auna i e tu e lua. Leanga e te alofa i le tasi. Ia, o marama le tala. Leo. Le whautuanga. Tu e silsila manino i lo loto. Tala ia ta vita ma Absaloma. Fai pele o whapena le manatuanga i le tua. Whatau te e il tama. E pi o lai loa o lon tama le tua. O le na whaia ia. A o wiga ma manatu na e o le a ai tui le mea le. Talofa. Ai au tātou tofi mai le tua i avea. Ne i le sila alofa mai le tua i a tātou Samoa. Na vea lea o tofi. E ua ina o le ua male pelepe. Tavla marimi ngao. O fea i e lau tō whawha tamari. O fea o i e lau tanga lo loto wha tūla toa. Wa vea e manatu e lua. Fitau whaua ina ai le lei ma le lei. Wa e whaambua mua i au langona. Wa e le manatu i langona o le na whaia oe o louta mai le langi. Ia. Mai foi. Pesen tāru sanga ina nisi foi o le tātou o mafuta. Smart
Suasua. Moe moe, ono tawhi. A le fai'oa, E motu uma, momo ave pe oe, e motu uma, momo. a le fai'oa, E motu uma, Furu mare lua minute te aini le tula fitu. Wha mari ina fo o finangalo ma wha taunu ina. Ia tāro sanga fo o tātou o mafuta e pe on whawhiwhia tuai. Ia sungai a savea ala pati mo le whanatua ia malia. Whawhiloa ea tūlanga whaaralo e le whatasi mai o le sungai a tupai. Ia. Ai pe o nei langona na manai manatu na. Leanga e o le ua tūla i mai le tātou whainga malo. Mātango fie i o le whaau o le tala le leina. Na whola ina e le au na le atua i le whailo inga ma le a singa. Al pa ia o le tu malo lo tu whanga. O lo la tu a inga. O le whatu tua i le tu Samoa tasi. Se le matango fio na whaau. E pe e le whapito Manuia tasi i le whaiva le nā. E le whaau le nā. La ngona umai tātou. O le ala le mea o kako wikai. Ese uma mea tātou te la ngona. Le anga o tātou o tangata. A ila se whapea mai e le kele o ika uia. Mai o kele i lopo le ale wingo ngā mea o le ika o kele i o hai ei karunga o wola mai. Solo na winga e sel paneta na tsoifua. Ia malesi mea. Sila i tūla fono. Ona tātou o tua. Ioi. O whaau e toi wha manatu mai ai tātou. Si tia mai e il sungal te fono le kale le whakasā. Sungal toi ina ia Iosefa ui le lea. O tala e masani ai tātou. Awina o iona i neva tala i tala le whinangalo le atua ma le tala le lei. Masangi e kako. A le lo loto la o le tala ma le awa onga. Mena tātou maua e le whelo inga le nā. Manatu whapito le isi mea mānei o le tala le nā. Na manatu ane a iona ia. O le atua ia na isala elu. O le akua ia ngā uionga. Le whai ana whaalia le alofa o le atua na o iona. Inga ua ave ese mai e le akua ionga i kongo le manga vore. Ai whaaftai lai le atua o inana toi langona e iona lona sese. Malona whatawa. E peta ione. E wia ina usita i walu. A vele tala le lei o. Lai alu. Eli ai le loto leita. E se le matango fio le toi wha manatu mai toi ina. O le tala inga pito i puupua, o le tala inga pito i to telefo i le anganga na lili wai. Tu fa fonga o mal sauninga le na. Ai sa. Le angai na fa o Sofia le atua le langona o iona. Alua e kanga e ngakai mea nai ni ne. Na. Alu sao le tupu. Nga la longa e le kupu e sao le tala inga le sa. Ya, fai ngofia le tupu na fai atu.
usi tai uma tangata uma o ni nepa. Fai ngofie, kasi le aso, a le fai kaua fai uma o kangakanga ngi ngewa ili nā taimi, na le liu uma le tala inga yo. Ia le mela ele ngai. O la ua mala malama nganga o e na alu e tala iei. Ala e ngefu longa nganga. Anu sa fo ile nei atua ina alofa. Anu sa fo ile nei atua ina tua banoa. Sele matongo fie. A wapo fea o iai fela fo inga mafina wa inga nei. O le taimi ai le liu waila wali ianga fai le loku a maka fa pe o le loku a fai ngoe ya popo inga nga o nga mui mui nga o fia me mala lantu vai. Awana ingalo. O le taimi ai te ave sei na ai o langona na urupo. O le taimi ai te ave sei na ai o manatu natu la epa. Na ina le avanoa o le atua. Lango le atua tu avanoa. Ka mea ngai mawhanga ai lo wanganga. Whapena umai tātou. Whautuanga lapa. Tangai i le alofa o le atua. Toi sila ane i ulangona lene. Awa aliu liu la i menga kukupu nga a maka inkupu. Ale i li whapena ka akalepe ang po ma ngafi ma meia tutupu neil ka ko whawai. E wale vano tau ave sea kai ko kasima i meo ka ko whawai. Se nai tau te sila fia. Sanga whaia i fia. Ai meile atua ia iona pe ona mori mau marisunga toi. Iona. Ele umaro wika. Tu atua i ta tafa. A mi se utou ia la lafi mai tua fake picture si. Le tua vanoa. Te mia e te mwhapea nei se o le se i o mangaku. Ona o whata ua ina e o manatu. A o tu la fua i le finangalo le tua maona manatu. Te mina e toi. Fai e le tua se isi tai au fau i le soifua ma reona. Ona e le toi lafi mai lo le pei oe o le te moni ma le aitu. O whaari ali mai fafonga mātango fie o le atua na fai ai oe. E le i fai oe le atua i ona fol i lona whaatusa pa ia. E te lafi tua o le ata o le istangata. Ai mawhawhawane la, ua tonu le nā mio. O se a mio tonu le nā mio. Nā ia te oe le taki. Na mo oi leo le sa afia le Fai'oa. Talo sia ia. Ia te tele a pesenga. Ai matua i le o. Puna nai toi ina o lo tātua tunu. Puna nai toi ina na fatu e au ngā mo i tātou. Lele waka mo whaiskanga kai li liu upu na whafatu e nai toi ina. Peo na whamanatu mai e se isi o le tātou o mawhut. Po le ale sao. Po le afiafi, po le afiafi. Ia. Ia se meo le a wha umia i fua le i o le afiafi. Ai pupu uana i mea na whai e nei to i. O le kau mo whaila le koe whakua. Se mea i mea na whai e isi. I li longo lele. Tūlanga na. Tanga ia nia. Awane i la vila bea i tātou i mawhawhaunga e lua.
Te tau fo ona fa lau tele ma te tala le mafofau. Po o tonu e o talangono. O ka ika fo I a ka vai akua. Ko kele kanga kai sa mai ka ika o ka mafofau. O le a ele me o tupu ia teita. Na matu fa pena. O le saunuanga silfin Samoa. So fo ina fa manatu I lau kamar ngali. E lima afe tangata mai poru ma sawa I lai whainga ruenga le stakist. Ai le whaitawina ai le fia se lau o lai whainga ruenga le malo Amerika Samoa. Whaafea na invitation e o mai e whaafia Flag Day. E o ma kai kols fulu afe, kai fast fulu afe. Whaafea wila afi e lua leo e lua sa a isi ai le komisinga o leo Samoa. E vaku e skota ai leo le malo au soifua male tua. O le wila afi e kasi e lua se lau lima fulu afe I US dollars. Salai no tau la langa ia mea selfin. E salai na la langa I lunga ia manatu. Te le whaitia foi. Leanga o te whanua noa ai foi. Sila foi selfin. Ma le au mafuta I le nei. A misi Samoa o fita whafonfonga. I tua atu o wala aulia na o se Singapura. E no wha manatu atu. A ta pena se ngā luenga tele I se ai kalesia po se nuu I upolu po sa wai. E sau malanga I tutuila. Sa ili atu ai tupe e le whapela whako awhai ngā ua wala aulia ia nuu e o mai e whawhiawhia le fua. E whatever. E le ngato e kalesia o nuu wa o haonga. Waku ko ngā luenga kike. Ha ore ngei alang o make e kasi o ia whaia mai. O tauleanga ina umai a sifa masawai. Poro masawai. O le upula le whaifi au lea na lafo I le latu whainga lotu le na whai murunu. Whe kau I kongua o koe mwhai ang koe whawhoi a koe ko upu. O utou a ati ma utou la lamu lima. Na alo lofa ia te utou ma whawhanga ia te. Se sila ia kupe whai mai e silfa. E mo I lelei. Mo I lelei. E le ngata laina. Ia o kanga kai ngā ruru e tuila manu. Ala vange mai ange mea e nau tamaiti e la iti mafofau e kilo masai mea nga. E wha pēa e kua maka ngā lea. E whai mai foi o kauranga leo. O le a le me whai. O le kauranga. Si vanga nā la wali liwanga I se isi tu ai ngā taulanga. Ia ngā maua role pe o le kauranga pea. Lea lai taulanga pea tutuila ma lona whainga malo I Amerika Samoa. Ia pango. A le loto la o le na tu wai ma fai I le taulanga Amerika Samoa. Ia. E pe o le manongi o le taulanga pea. Ia kou sila fia le manongi o le manu le o le pea. Le manu le o le pea. Ia. O le mafuanga vole na ia vane a le whaafonga anga Samoa mea e tu sao. A wha le tonu wai manongi o au. Ia wha se mo kwa pepe ale la. Ia wha penga uman mangongi o kaulanga pe ale. Taulanga Amerika Samoa. O lai matango fio o mea lofa le tuona tu ia Amerika Samoa. A o le loto la o le na fai I le taulanga le Amerika Samoa. Ia wa vea I la oi ma taulanga pe. O namu leanga. Ai sila voi la silfen ma nisi foi o na ia uso mto fa fine mai Amerika Samoa o tatou pol ma futa il porkala.
Ele ia lu ese le lei mai tutuila ma i le mena whai ngā ruenga. Ngā sola malau ngā kopea a i kuku. Lala winga o le nā mea o le sola. O le upu le nā e whai le tangata fo le walu ese wha leilonga e leiloa. O ala i tu ai ngā tangata e fōringa whapena. O kaka leanga meo. O lala le tau. O nga oi. Nga oi ko kuilo le mea whai ngā ruenga. Lena. Aru koe whai mai. Aru la lamo mai lima nganga le lei. Soia ia. Sui langona, sui mamatu. Pai mai upu tau sua a mātou i nei. Se ia mio le lei. O mea e le lei. A ona o loto e leanga. Feli wa i le tofa. O lo whapea mai emi pali. Do you know if you go to Samoa, you lose a day of your life? Kuila epa tu. Sao le lei. It's not even 365 days e mo polua ia. Na tol se lau lima onos fufa. Aso. Langa fo o tau mawhai e wha pa leni taimi o ngā luenga wha pisinisi a ngai taimi. Ai misi e le soe kasi. Lele wale i longa ai po whele skonga. A whele sa. Sa o le lei ale mena e mi whaftai wa e wha manatu mai le mena. Langa wakele ale. Lea a itui mea na whai e le atua. O ta sui mea na whai e le atua. Ele i whai ango fie, ele i whatanga whai a whai e le atua le leina nae, ma vai ai. I kaimi o le lalolangi. Nai se vai, le susopo. O le isi le nā me te tau le whai ngā malo lea na tilo iai. Toi whaafoi i tua. Le mena whina ngalo iai le tua e soifu ai sa mo i sifo. E le wha māua rurunga. Ma le fua au. Upu lea. O le la lafo mai e o le lai tu i le tu lea. Ai o le ale e se senga o le sa mo i sifo mo le sa mo i sai. O le ale leanga o iai. Ai fai mai e wha mausali na ai suinga i o le malo i le fonoa malo o fatasi. Nga le isi kala ai sa moa i o e vea malo au ai lalo le wha malo le taupurenga malo o fatasi. E nga ora ko e nga o sa moa. A fele sisifo sa masangi. Fuau. Wa manatu ane au wala na la to e popoto. Sa matango fia mai longo fia le lolangi tatou sa mo yo na po ma vai. Sa mo sisifo, sa mo sai. A fa peltania Western Samoa. Ia o le taunga na tauai American Samoa. E nā. Ia. E ali tei. Ngā kolu se lau sur kolu kakawaso. Pea u tolu se lau no lima aso le tausanga. Kasi le aso le misi e Samoa. Kolu se lau on wha lea. Tutoi. Ya lela e fai mai le e JK e tol se lau su tol. Ia atonu fo isa. Whaftai. Ai meise olo whapea mai Helen. Ai meise le 200k
na awarded atu i atu i le epa kuluku i le misela. Ia. Io e. Te le ale maufisoasoani a Amerika Samoa. E se vai la o toe langa langa o mai a mea talu waile le maanga whangafa le lei o le. O le manatu e to tasi o lea. Ia. Au ngā fo ina ia me toi whangu ma o ina ilo na loto salamo ia na la fonga na whai. O le tuta ua le na. A salamo moni lama te le loto na whai le atua e tu e o ina ai. Whako ese mai le atunu. A miso Amerika Samoa o te tele ia na la fonga. Whato ese mai le whatono o le nei au o nganga. O ngā sa ili lia mai pe yesi tai au pe a. Fina watu wa sui le ngō sa mo si fai me o menga le skala e kuila e tofi lau i o le United Nation. O winga ai o me whapea. E mawaro lafo i le tasi. E mawaro sisi o i le ngō reisi. Ia, o la tō umana whaia. Ioi. Ai o awa onga na. Fautuanga na si ufonga o le tai a fau manan por kalami o sa afir whaio. Kako sa afi uma. Ina ia whaingo fia o na le liwina nganga o nei uso. O nei tamā o le atunu. O ila tō o whai oa mo tātou tofi Samoa. Maulu i tino ina e te moni ma au o le ale pouliuli ma le pongsa. Ina ia tafa iai le malamalama o lo tātou tua alofa. Ma toi wheli wa iai o lātou manatu. Ave ese ai le wha maualurunga i o lātou lavarangona. Ai a rifo manatu ma le finangalo le tua e toi sa ve uai. E fulu wha mamā ai o lātou maftianga. Wha mamā ai a venga. Na tonu lo leo le muanga ngana na le tātou tunu. Te tele a pesenga. Ai matua le o. Ia. Olo wha pēr mai tio swaka. Those 3 bills was the last step for Setu to take full control of Samoa land, title and money. That's why he's behaving like an malo, because he did not achieve. Yeah. Oh, money le lei. Ele se le finangalo teo sa. Wa minoia pe o le minoia le o tu ai. Le tau mata tolu o le tau tai. Ioi. Ai tatu alo lofa i Samoa. Tu alo lofa i ai. A o fo i ina fai te talo si a mātou ana pongi ni. O la wale te talo. A o fai ale te talo manaonga, o ki kalo mo i lātou. A o fai ale te talo whatu senga, wai whapenale, mātou ana pongi, mana mātou fon te talo. Te tō tōlu ai, ole whanei tanga, ole whamanu, mana whanei tanga, mana whawhetai leis. Talo sanga o whatu senga leis, manaonga. O mana mātou te talo i tapuni ale mātou anapong. Te talo a mo, te talo fo i molo tātou atunu, ia whiwhi le mū. Whawhitai le atua o lo toa mālia pēr, manatu malangona, lo toa le tai, whina ngalo o lo tātou atunu. E tā uai o le upulena sa unoa i ai, le te whono le whakasa. Iona, ta lai le tua ia iona o le whaalua le na. O umaluika. Tātou uma. E le na ofo i lai tu e whetau i ei leu. Tātou uma, tātou te le fia iai. Tātou te whanoa noa iai. Silia ni alea, soi foina, o umaluika i o. Leu te talo mo oto. Talo mo i lātou. E ui ai no le ato toe le wau fu ustangata e ato toa se whatu tua e iti pe o le fu o le sinapi
ai tātou tārusia one tātou umo Fai'oa tātou te le aveni tupe fai koe la langa mai lua tātou anga nuuma tau wai ia ai o tātou manatu ma o tātou langona o ni mea tātou te ngalue ina e fatu fatasi ai tau wai a tātou ma tānganu na tino mai leo la nā upo tātou Fai'oa a o le tātou momo e alu le tātou saafi o le tuu le talo i le tua ia la alua kulisia kako pese mone manao ala pati fo i mamalia e pio ni tālo singa ina le tātou ina fuku Pagi baru mai ole sau Tumu la au Ao fetu ole langi Olo wa fepu la fiwai Ai ono foto tasi Tina wa vai vai E mo mai le wila Pahale fai titile Do mai timuga Naya utina wa maniti Pemoli e o la lia Wa o te pa yo fore O fore nga hele gano A o ga solo mai o aso Solo ma fa Ire ala na malunai Petu eria o loi mata Tua maringi whamai Te pele e ilo wanganga Au me tawhia wa ai Au wane e whaita au Pe a mare alo ma whau Ua o me la vatali Me fia wa aia o e lau ani E amu ia pea o le sami E whapati matoi fuata Fia fatasi pea ma oe Me taunu umalo wha moe moe Talo falava o a watamua mai Samoa i le nei fo i fiafi. O le soli tu la fono au wala lo faatino ai e siosi. Lana pisi nisi faatau funga funga i vaitele. Leo wa nga ia nei leo le mtanga arwe ngai faatino la tau suesuenga. O le taia o le sto na i lea wa mawai nei. Ele ngata o le faatau watu nei tau mafa. Ai ele o se taimi mua fo ile ufautua i na ile tamale ai le fainga o lo oia faatau waile mamao. Sauna ile minista lango mtanga ruenga leo le sunga pule ai fa savalu ile taimi na mawatu ai le ainga le o faile ngaruenga o le saka o mamao i totonu o se ulo tele lava ile fona o li poti mai mtanga ruenga farulu mtanga ruenga le skolo le fale ma bese mai mesa ai ade fo so sifi mai no fo yo le mea tasi fo ni mai le sara bolsa ina o ni mai o kula e au mai fa pa elo i ma fa mo mela mo pailati
ia ma se fuku le tapu tele le lo asa sa ai talo i fa mo le lo fa le la ia mo te mini i talo no fa lo le fo e se mo no i le anga o le la wa ai me tanga le ngai fa ju E lasi tu o lo tilo ia isu enga wo fai nei. O nei le ngata i le palapala o le si o manga o lo ngā sese ai nei tau mafa. Ai o le whaale tonu o le manongi lea o lo sa salatu i a inga tua o i mai le whanua. Lea e whaatau nuu i ai le whingota manga o si ai. Puinga le i o se fua malo o ina o tatu tangata. La ngona ina le manongi le. Ia puinga na o sama le mua le se fua malo o ina. Ia ma le lamatia i fui o whingota o le sami o le tatu matai whale. O linga mai o leo le a lamatia ngata i whale fuafuanga ia whainga ia te leo plasi stau ai ia po se whainga wha ala tua po whainga whanga oi. Leo la u wha soli tu la fola. Na maus whaatalo noanga malita maa saina i a siosi. Na maua whaatasi atu i ai ile lotoa o whai ai le pisinisi le amalona whalatua i a ipu e tātou talafau. Peitai. O le talanoa siosi ele o iei se wha moe moe ave i whafo pe whaatau atu fo i atu nu mamao i ale nei o loa i le teimi le nei. Paula Valea, ona o lo o mana o mia tangata saina lava o lo no nofo i Samoa, wa ia whaatau atu i ai awae le o tangata saina uma e mawhai ona o lato fia whaia lea i tua ingo ngāruenga i le kukaina leo le mamau, ona o le whainga tā, mai le telefo isana tupe o maua mai ai. E se lau tā la o lo o ia avatua le whaiwhaiva Samoa i le paelo mamau. Ai o le nā paelo, pe na o le lua se fulu tā lala na tupe mamae maua mai ai, pe a ia to e whaatau atu i tangata saina o i Samoa nei. So like about $20 profit for each bucket. $20 profit from bucket. From bucket. Okay. So just locally, It's just the local. Yeah, because very hard to do. Please. Pea so atoa lava o whaangau ioi se vaenga o le kukaina o le mamau. E le ngata ina ao mai, wha mama ese tōtonga masaka. O na vane lea wha mamango, matoe wha atau o tuloa. Cook them and then dry into the sun. And then after you dry the sun, and then you sell it to them. Yes, they want to buy and we give. So how much do you sell them? A kilo or in a bucket, or how do you sell them? About we make it. E leo ia se wha moe moe ngau si o si e tia i e leo leo ia mama o leo o uma o na ia saka. Maalu aia na tūpil wha tau mainga. E pe o na mau atu e le ofisa o leo leo. Ai o le ofisa sili o whai ngā whaiva. Male au whai ngā luenga. Na tala noa se li ofisa na ia e tele i tu ai ngau mamao. E maua e o tātou o ngā sami. Ai o le mamao ta a tele lava lea pule pule. Ma e sili atu fo i o na tofo le lei. O le tofo le mamao. E iai lava wha manongi mea ai wha apito a saina e kuka ai. Ai vela ane, ua ngā le mulemu mama se e se e. E iai le mana o e aipea ma aipea pe a tofo iai. I le whingota lava le nei, na maua fo e sili el tolu tau sanga taluai. Na te e nai e se tasi o nuu mai a inga ili tai. Se wha moe moe na iai e wha ato anga le mamao. Ma ele oiloa, po fe ua o iai le nāpor kalame, peitai. Na iai fo ile ainga Samoa sa tau mawhai e whaatau le mamao, makuka, mole abatu i New Zealand. Ai muli ane, ua le Manuia la latou tau mawhainga, mamau mau umai na whingota. Ai o sao no le minister, e whaatanga o na whangota mai le mamao mō tau mawha ainga. Ai le o iese whaatananga i whaatau atu ai, e pei o na tā ua e siosi. Na te whaataua mai au whaiwhaiva mai e toi whaatau atu i tangata saina o lo no fo i Samoa. O le maua whaafuase ia i o le maketi whaasoli tu la fono i le taimine ina tala no ai whale whatanari o whare lau niu. O le amo tu si ai nei fo i maalanga tupea i a inga Samoa. E le ngata o le kulaia e whaatau atu i asia o si ai o paelo mamao. Mai na ta ua fo e whalfata o a inga ia e whaatau atu o loa whaapea i saina. E le ngata ina wha o ngai whanau, o mea ai o sa uma, ai o lato fo i sau i Ia, atonu e o le nā ua longo maua i lau tō whaafonga anga, ia tala mai lo tātua tunu. E wia ina
tasi le tala o li potia mai tā e le whae unga o le nei vai ea so le saina ma le mamao. Ia, ma motu sia mai e le ilopo le ane ma fua. Ia e o le me sili whaafetai o tātou maua fo i le tala ia, ma enga wha le tonu o lo iai, whatau tenga fo i o mea o tutupu i le loto i whale o lo tātou o tino. Ia o staimi fo i la tātou reflect ia ia vaenga ia ai tātou si tātou pese lea. Ia se to e tau ta pena ai po ia si vaenga o muri mai le wha umanga o le tala i le saina ma le mama. Ia o si mai la le whaafa. Vai atu e wasau Whaase se e mai te au O te whaatali atu, o te whaatali se i e sa Pia vai atu e wasau Whaase se e mai te au O te whaatali atu, o te whaatali se i e sa Talo whai a te oe malo wha moe moe Te whiu e tau wha atolu oe Wha a pea ai o le sa o lea Tau lele a tau tino atu pea O ti whinga mea na e lea se au ngana o ua Maholo unu malo aina La upele awa ni whangaro imu O te moe i le po O te moe miti o whorina E maholo unu malo aina La upele awa ni whangaro ina O te moe i le po O te moe miti o whorina Talo whai a te oe malo wha moe moe Te whiu e tau wha atonu oe Wha a pea ai o le sa o lea Tau lele a tau tino atu pea O ti whinga mea na e lea se au mana lo uma se pau sisi O whaapona i e songa i liti O o moe i le omu e alunga i se puloa we te musi O o whea o i e se pau sisi O whaapona i e songa i liti O o moe i le omu e alunga i se puloa we te musi Talo whai a te oe malo wha moe moe Ta whiu e tau wha atonu oe Wha a pea ai o le sa o lea Tau lele a tau tino atu ea O ti whinga mea na e lea i se au mana lo uma O ti whinga mea na e lea i se au mana lo uma O ti whinga mea na e lea se au mana lo uma Ia, o mori atu pea wana o tau whita wha mai Samoa. Tātou pese pesenga a whai pese soi whiwhiloi. Ia wana fo il whaano whango whiaina o tau whinangaro nei baenga o tātou ala whanga ele nei po. Tō lai mai tātou teimi tō e valu minute o na tā leo le tū lai valu. Ia, o tūlanga nā o lo tātou
tu ina tu pe ai nei vai tau I le tua tātou wai o lo o mana tātou ngā ruenga o le watu lai mai le tātou whainga malo se e fo I la lātou whainga malanga fo launga la lātou sā ia e tātou te talo mo la lātou ngā ruenga o le tua e te tau au na awana I ngalo I whainga malo fau e peo na ia e le o atoa le lango a Samoa ia I lātou e au fo I lao na wha uta le lei I wha tautainga o le mea alo o matai mai e matau ai mai e le isi tu e pe o lātou a maia le tūlanga I le mafofau o le tāleni o le poto o le umeaina e tangata o ni whaailonga ma warulunga ia o onga ma tau mawhainga sa whengai ma tūlanga ia onga e pe o le isi le nā vaenga o tau ai mai e le isi tu I le whainga malo ua tūlai mai tātou manatua I le liunga e le atua o meni no tātou manatua le I whainu mera ma mea o lo tutupu ai o te lango ina tele whinangalo na awai e whaafewhea o na o tātou ona o tātou le maofa I se whainga malo ua matua I mauwaa no lātou tūlai mai e taita ia ma pūlea ina mea whai o le whainga malo o le atunu o Samoa whaing tātele ona o tātou whatustusaina I se pāti po se whaalaputonga o tangata ua ele I ato se tautanga ma ele I ai fo ni ala tonga luenga e moli mawina I ele atunu o le ave I ele la tu lango ai pita iane a ele I ma vai ese le mea tuai a ua leva o nei langona o tangata le fiu o leva o na sai tangata I le whaingata o le soifuanga. Pea o na uwha amanatu atu nisi mea fo I o loo leo te tele mai e pea le vaenga lea. O ngā luenga. O so o le wila. Ua mamā le vai tau mafa o lo wha tau mafa lia ai tangata o le tunu. Ale mea moni ai leo se me o tonu. Le isi le nā mi o e leo tonu a o. Le tu le la. Oni forfolanga le a mi o tonu forfolanga o lo fai. O le mafuanga fo le nā o le liliu e se o neisi vai ngā tangata. O le isi ai tu. A fai a o lo o la ola I loto le mafatia o a inga, a fioanga. Na whano le soifua o whanau ona o le misela. Ma o lato whapeane o lo wale whaatua ina ai le whainga malo le. O isi nā tangata. A whai a ua maua ai loto tangata wali liu ese ma le fast food tausanga. Ia tupe o loo leilo loa a le whainga malo le atunu. Whia o hanga ia. O loo fisilisili mai ei pea, ia tangata foi o le whainga malo a te tuila ma Manua. Po o whiangili poki o kupe ia ngā whai mea lofa mai ei. E le ngaka o le Manu Samoa. Le wili paelo o le Manu Samoa. A o isi kupe ia ngā whai mea lofa mai ei. E unoa mani li poti mani o wha mau waina mea. O lona winga.
E le te tau ao na whaatamala na ngā lue ina o le mālo e le whainga mālo whaunu. No tātou whapeane la. Alo i o tō whaima mana ia. A o le upu a Paulo i le kalesia Kolose. Iau tō sila ma le poto i e o loo i tua. O le alofa na o tō fōla fola i tangata o le atua i te tonu o le atunu o Samoa. Ia wha mai ina i le masima na o tō upu fola fola. O le na. Ia ono saia i mea e tinga ai le whautio mai. O lo ta talo vo i mo le au whaitio. Ina ia se taimi e alu ai lua. Ona whatato whapea ane lea. Ele ai ua moni a upo le atunu. E te tele a pesenga. Ai matua ai leo. E ui aina le anga mea o lo tafe atu mai pesenga. Tu lo ua. Le foi pito nu o le atu faleata. Wa vea malau mua o le kalesia o lau pai o aso ngatai. Ai fai mai le tala ma le tali tonunga nisi foi o to ina na pasi mai. O i tonu ai ele o faleata e fasino e leo. Pesenga. Ma le anga e atu ngatai i le tūle nā o vaitoloa. E iei ta mai vaina vaitu loto le nā e putu a ina. E whai mai la. Hao ina te tele ti munga ma te tele ta whenga. O le vai e sau mai lunga le mau. E pio solo voi. E ta whe mai lava saua i le fioanga o vai moso. Oso mai nā i moa sau i sina monga. Au tūtanga i la ma i la tau o loo no nofo i lata i tala whātaila. E matua i te tele api onga o mai tafe. A ola ina sawa ma losi le tū lei mai a le vai pe a tafe i a vai no o te tele timunga. Ele a ngai sa ole le tafe a le tawhenga i le ala vai a ole vai. E sala lau solo mai. O inala i le na o ngā ele atoa. Le saua mai vai moso uta e tau mai i pesanga. E lolo vai a whasolo ako saua. Le whai ata tau te mori mawina. Saua mai le fio anga o vai moso. A ngā i funga lei. Whasolo koe ngā i kua kaula. E matua i le anga whaia i ta whenga marolonga. Ia. Ai pei wa matu ia tele nei taimi o na ua ea le ele. Ole ua nofo ia e tangata whai e pisinisi matanu mai atu. La ua tu le pala e whaea i lunga. Ona le iloa le vai. Lona awala e kawhea i kaise i ho le sami. A ua koa i o ngā ele. A upuna le atu. O lona winga. O mea uma e sau le tawhea le vai. O ngā la au, pala, lau la au. Any kind of debris. E sau mai lunga le mau. E ngoto uma i o. Ma manu fo i la le lei le pā o lo si o ina ai le aia le kalesi o la pa i o aso e ngatai. E le pae ai le debris kongo lako malai. Le ota po le lapisi. Ia lunga la le ua le tele. E whau wai la le. Ta mau a inga leanga le. O lona winga. O lai te tele a pesenga le te mile nei. Upu whaitio. A tātou wa ai le tawhe mai le vai. E le ni mele lei e tawhe mai. O me leanga. O ele. O me parapala. O ngā la au. Sawai mea kingi ka vale. O lona winga. Le ai te tele a pesenga le te mile nei. O upu whai, o upu whaitio. O tūlanga uma whapena. Ai a tātou te talo mo i lātou. Ia alo whangia e le atua nganga o ia fo i uso, o ia tamā o le atunu. O ia tausala o le atunu. Tina ma tamai tai o lo ia.
Ia, tonu ai alua. Sila alofa mai le atua le tātou tangi atu. Tātou tuku atu ia te ia. Ia i la tau nei na ia wha. Alofangia o la tau nganga. Ona tino mai leo le nau. Ia tātou wha longolo le o le to te tele pesenga. Aia, ua matua i le o. Lona winga, ua ngoko umai a me leanga ia na lua tu pesenga. I le o. Talo mo ilato. Ia. O le whainga malofo. Ia i le ata mai o le atua. Whai mai le whai upo e lima o le tusi a kolose o le mta upo e whaale na tato whai tau e. Iau tau wha autauta maata mamai lau tau savani. Iau tau wha e tete i e o i tua. E mana me tā ua le nāe a mai e. O lau tau alofa, ia wha mai ina i le masima. Ia le tātou porkalame le nā le sa awhirwhai. Whangia le atua whaiva o le whainga malo fau. A wāne i a vea ia ise manatu mita ina ua tūla i mai i le nete. A ia wha maulalo i lumo le atua. Na ua tali mai te talo ele ngata o tau lau tau talo ma le ana pongi e whapena ina le atunu ele whaingofie lau tau tau wasa mai e o tau sāwa vali ma le whaai tete ma le ata mai i ta ngata o loo i tua o tau ia tātou pese lea ia whaai uina ali tātou porkana. Ai se taimi, oi ai o se aso. O loko soi kua pea o lo ua tua, o lona pina ngalo ia o wha mua mua. O ia lava lena, na tofia i tāua. Ma le masino le mana na ia o punga o la au. Ai le i lava le manongi tosina ilo tama pau pau sa usa ia ipea o elo au mai a lolima la pele ya ita o le alo fa ua moni ua patino ina wa ulava mo le pele ea wana o oe I loko fatu Ina taia I leta la lele le pigi tau mawhai ia masi a o le alofa moni e loe a sofa a pene o ai o ni pa a pita uli e ali a ni mai se tai ni muli muli ia no fouta I ai ma ia sauni o le alofa ua moni ua sili lea o na taua o le na po ia lo paua uma ona oa I taua tu maui le tatalo ma le pa atua e le tamae pa Manuia mai
lo maaina le nei ua fai le nei whenga inga o sia ma oe le tama ia tau tai mai tai mi o whai na tau mai pa Manuia mai lo mai nga le nei ua fai le nei whenga nga o asia ma oe le tama ia tau tai mai tai mi o fai na tau ia tau tai mai tai mi o whai na tā. Ia Manuia, le whātis na fōu. Ia, nā sau tō whawhanga mai si whanga mātanga o fie, o le whianga ia ngaru mani mana te nari tau tua, ia marana whawhiwhianga le nā peo na moli nā tō tātou neli tūlai. Waiva minute te ai neli tūlai manu. Ia, o lena mau atu I nisi fōi o tātou au mafuta. Whapea. Aiwa, iai fōi ni whawhatala I lo tātou tono e whapea ua. Sa tia fōi whaila. Ia ma whamaumaunga o le tupe. I le ofisa o le tupe I lo tātua tunu. Whaftai te lea leo mā vaenga e tusai o. Ia vaenga e peo na e momori na mai. Whawhei loa im whatalo whātua inisi o le atunu o mafuta mai nei taimi. So nginga Robertson, tāno whanlama. Whapea fōi leo mā vaenga, mā rolso I fō Manuia. Whafte tele lama o lo mafuta mai pea lina lui ma fuarosa muri au maseli ina lelei ma lo whape folta mai ta ia emi pali sala ia seka ma lo so I fo Manuia lau tina lau lelei so se fina male o ia Neta, Monica, Filemu ia o lo mafuta mai whatalo whatu ia paparaloa ma lo so I fo Manuia mane langi mama par loa whaftai le whatasi mai. Ai e mawhai ona tutupu me whapea. Pea whai e moni li poti ia wa tātou whalongo atune ia e pea na moni mai e leo mā vaenga. Leanga fo I o leisi lea mata upu o lo o whainga tāo na lau tasi iai fina ngalo I le nei taimi. A wai a whai e ese manatu whale tonu whapea o le tamai tai min stau tupe. E o umai I tātou ia langona. Whainga tātele ona whapaleni atu ia se mea fōuanga I se mea tuai. No iai whaai a onga ke riso I mea ia. Whainga tāo na utu le waina I le whangu pa utuai. Whainga tāo na whono le māsai o le ia tuai. O onga nā ke riso. Ia maraisi la mea pita sili o na mā ale o lo ina I le issue na. Ona o le CEO o le tupe a le atunu o lo ia. O le atali o tu le epa. E peila e manatu whapea a leanga e whainga tā tele au na fua le pāleni o le equation le. E whawhea whai ona o tātou salvinga ia. Ia wha fita audi ia. Le whaingo fita. Ai
le whaingata ma le e lo tātua tua. O le whaale blabila. Le anga le o loto umai e tau na whapena. Pia o nā o paulo i le nea fiafi. I o tau whae tete ma samba mali ma le atamai. O wae tangata o no o itua. O tau. Ele se sea o onga tuspa ia. Ai pe ia o le manatu e pe o na whaali e leo mawai. E te tauna, awane o tatou whapeane e le te tauna tutupu mena. I e o ia. A tutupu la. Taulauna o tatou io ina. Ua tutupu mena. Leanga e leo se me mua le lalang e ua o iai. Le ata mai fo i o ia tangata e hackinga me whapea. Ai a tatou fsisila. Ia po whela e oso mai e ia. E au au na whapeane o tatou langona ma manatu. E le ai fo inisi. Ia. Ai whai mai an tuspai. Sa vali maripoto i. Tatou talo a mo i lantou. Maua pea lo tele le tamaitai minsta o tupe. Ia o le isi a fesili tele a lo iai. Le au malanga a saina ia na matu i Samoa. Le wha pena wha malo lo mai saina e o al CEO al tupe. E oi. Na o ai na wha malo lo pe lua e vai aso na sa wha malo. Ai nga o sainga i kukongo o le treasury. Tawana ilo le leipo le ale mea nan tupuina. Auna maingi li poti ai la tausa ai mese al CEO da. Ya se mafo anga o le wha malo lo la tau. Ya le foi na mai maua mai tala e le aia ma se seina e loa wha ingilisi. O ngā seinga. Ya o le mea foi. Whai ana o tātou whai. Le aka ko ke mana mala ma kwa ye mfa yanga ko ko we no speak Samoan. Ale aka ko fa longo ko ke mana mala le uma fa Samoan. E ma fa yo na fa pena tu ma nga saina pe a tu sa. E wi ai ne le saina uma fa. E lo tau ki tala il fa pertani. Aka ko kalo mo tanto atu. Tu talo mo la tau. After tele a mo to finangalo e pe on falia. Le yaso e le faingo fie fo ia to e la to fa fonga. Ma la to matau i me lo to pol tato tenu. E tato tu pe le tu o talo. O le mea e silina popole e lo manatu. Langa tātou te ita uma. E pe o na ita iona. Langa tātou te manatu a tātou. Ia whaapito mai a mea mo tātou. Tātou manatu whale tangata nā pe a whaina o tātou ama o tātou langona. Ina o tātou le langona ina langona o isi tangata whantasia ima. Whinangalo le tua. Ia. Ona au ngā role o le whesili na ia i tātou. Iona, o tū mau pelo ita. Sui fuaina, o e ita pia. Ia, tātou whesili uma, tātou iai, tātou lava. E tātou talo mo tātou atunu. Tātou talo mo na taitai. Ioi. Tātou talo ia vave mai se aso. O le ae tau mawhaina ia tasi le kalesia le tua le lalolangi. Ia ale mai tau o le tau sanga e tau whaita talo mai e kalesia kirisiano le lalolangi le nā mea. E le mawhai lao na tasi le kalesia. Pe a whewai vai aifa, pe a le i tū tino le kalesia. O le atunu o tātou, le atunu mā filotu, le atunu mā polotu tāpo inga.
ia le sila na me te tawao to sila toa iai po tu tusala le tātou mā polotu o na tātou mafi tapo inga ia mo tātou wala tātou loto mo tātou manatu mo tātou mafau ia le whainga malofau mai tai pāle mia sui pāle mia te nane fwoi whangwhitalai mo lona sui ai ngā kapeneta man pāle mene ia mā tāla lau tau sa mwati awa o lo iai tangata o lo i tua o tau au tau tau tala fwoi le lofa ia wha mai le masima lau tau alofa ia ai pe au no tau talai le amatanga tau au na wha mua le rule of law ia o le nā i o tau a ta mamai ai pe o mea ta mai o le nei lalolanga i le fifi le mua au tau wanga pe o rupi ia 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 le fo ila o ele se tatou pese mo le manao ia le la so ai ni se mala i el fafa
tūlai mai tātou teimi Samoa o lua sifuru ma le lua ni minute te ai nili tūlai malu. Ia, ai, e le manatu, ia, ua no fafale ia sa tu ia maa le nei aso ma e alofa o le atua i loutou soifua ma le tātou wola. Ua mai a foi fe au mga luenga. Ia tonu foi o i tūlangi e pe o utou i nai Australia ma New Zealand ma Samoa ia. Masalo po ua tūla lata foi i le whaai unga o fe au mga luenga o le nei aso. Te pena mo loutou sa pati le aso a tai au. Ia e ona o tūlanga o tapu foi a le Facebook Live e pe ona mawhai e ona o mātou tuaina loutou pa ia. E le manatu ia o le a po i nei tātou po. Ai anga le leile atua. I loutou soifua whatu mawina e au lia e loutou waso sai le aso a tai au. Ia ona o le nā ua maua mai tala ia ua toe whatu mawina ia tapu foi o le lockdown mo o tau. Ia tono o le isi le mafua anga nā lai ona whatu ia le teknolosi. Ina ia awane i whaalawe ina i le whaamai, le alu o le whinangalo o le tua. Le aua mawhai e awala o le teknolosi. Ia ona whaau au pia sauninga e pe ona masani ai. E uia ona o le amisia le mafutanga ma le auso. Ia e pe ona ta ua e ngana nisi e kalesia. O le au pa ia e nisi o e kalesia. Ai e iai fo ilona ta ua tātou te iloi nai. Ne ta ua o nā mea na whai le tua mo i tātou. O walani a bea ia anga o le whaamai ma le COVID-19 o tāo fia i le tele o mea. Ia ma me e ngata i fo i le alu o le tāla ina o le whaau o le upusoifua le tua. O ia au ala e whatino ai o le Facebook Live. Ia. Po nisi fo i au ala pe mwhai ona whai le Zoom. Ia. O ina. A o au tau tāpena penanga la masau nuninga mo lo tau a sai la soa taeo. Ia ia ileanga le leo le atua. Whatu mawina ai le soifua, tapunu umaniko ia. Wa au tau umai New Zealand, Australia. Ia, ai mātou walo, foi mātou il whai unga o le mai aso e te pena wha mai a mai popo ma a venga tau o le asa. Ia. O le lofa o le tua e wha moi iai. A wā o tātou aia na o na whau ma ai whatau nua e le tua e ala ilo na alofa mai. Ia ili fōa i mai o le malosi, ia ma le ola. Ai o le au nanga le siu whonga le tai fau. Ia, o le ngang whaaftai le nai mori atu pea. Wha leo ina pea le loto whaaftai. Ia o na loto lango mai. Ia mese o le oa fo i o tō whinangalo e peo na whasoani mai a tātou mta upu. Ai, le aia se whaiwai asa ma se mau. Wha mau lalo tuai. Ia whai fo i ua le tau tamali i po anu i langi sa mātou wanga i lau tau se le whanga Samoa. Ia, wholawia i le nuu o mala. Ia, so mātou wha le tonu. Lalo ifi nei te tanu mai a ei so mātou le ato toa. Ia mai mangalo i mātou i loutou whinangalo wha le tua. Ia o le nei pō, ia ang le leile tua i teime malolo ai. Ia se ia ulia le tae awa ena. Tātou fōlinga pe ia te ia ilo nā lofa. Tātou te talo mo e o ita mai ai tātou, mwha manuia ia i lātou. Ia, ai mese ina ia tele se manuia o e o alo lofa mai. Ia i tātou. Ia, au tau ona soi fuena ma tuila epa. Alo lofa tele atu mo utau e whasoi fuina manuia le po.
tu saina a o tinga e te tu mai pea a tau mamao e mano lia ana lese noa oe o te le hailoa oe lo umalosi lo umalua papa le fetuta I alla I lo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a ana lese anoa oe usele lailoa usele iloa ina le matui tui tinga tinga le lofa na te sai lua ina usele iloa ina le alofa e anangata ana lese anoa oe usele lailoa Afa pe fea ona toe fa mai le rai Ua na o a upu o te tō manga